Oke, baik, selamat pagi, good morning, selamat berjumpa kembali bersama Nampi. Nah, hari ini kita berada di sini di Rante Dollok pada acara Iya. arak kongkonan. Itone te, iato loyang to kipake inde sangmai bisaraka mitolongkanni, mibabi mai sule. Kiparallu tarru lan te to loyang sangmai. Kongkonan Nenek Lai Paulina Temang atau Nenek Baso Sallolo. Ya, hari ini adalah hari katongkonan. Ya. Di mana semua keluarga, kerabat dari Pos 1, Pos 1 supaya bertugas yang sebenarnya. Bisaraka da'to loloskanni mai to mabulle bai ke tae' pinna didoloanan. Minta tolong, la mipakilala kumua la didoloanangki' alangan tamane mabulle bai. Ia kusanga la susi to. Tasipakilala. Weh, selamat pagi, good morning. Pagi, terlambat. Lambat ki ma'parkualang dau. Ma'parkualang le, iyo, di siang. Buntu datu. Iyo. Masiang, ma'pesan ko Gerardo. Ma'rampun tedong. Ma'rampun tedong masiang le? Iyo, awa. Awa. Oh, mendo taru udah mate jadwal dia. Oke, baik. Nah, ini mau lama live te masiang te ke. Ya, keluarga di mana pun Anda berada, sekarang kita menyaksikan, oke. Ada kata-kata kah? Kata-kata hari ini. Kata-kata hari ini. Iya. Semoga sukses saja. Tunggu. Oke. Siap. Kira lah, ano kamu tahu dek lah. Selamat pagi, Komandangku. Atau hati-hati ki, Le, hati-hati. Ada anu. Anu. Bisa. Gasing. Karena to gasing malas memang kasa madikan na tampa allo. Iyo. Na batu. Iya. Iya tu gasing kan di. Oh. Memang, memang. Jadi apa na malas betul? Iya. Karena kalau beliau ini Tabe' lako kita massola nasang, tala ditoke' te batunna allo, tala disedan te pandaruma to paonganan. Samasai-sainna, sakendek-kendekna. Tatandai duka massola nasang kumua lan lili'na tondok Toraya tarik tikurandanna tana matarik allo. Allo sarra' te totemo kulla' sipanga-panga da'dua tallu te dininna male tang dibela dibellakanni solo'na sia tuka'na. Iamo pole to diparampo lako kita mintu' sola nasang, mintu' te tim kerja. Semua lini segera menempati pos masing-masing. Segera menempati pos masing-masing. Pakola susimo tengkana ada', la mate tu tedong parepe' totemo dolo, tamane patamai rombongan. Jadi lako to matuangki, ko pa'pisuammi tu parepe' na mitinggoroi dolo. Patongkon tangnganamo bala'ka la mipannito, la milissangkini. Tulak bala'ka sama iato olo'na lu selatan. Jadi kitole tausakanni na mate tu parepe' dolo. Oke, baik. Iato bumbunna to ta' mora na matumba menyusul. Bisa duka ko ke sadia nasangi eksekusi nasangi dolo tu tedong la mate. Oke, selamat pagi, good morning dari Tanah Rante Dollok. Ya. Pongeta, alammi ulang to parepe'. Informasi, informasi jomai kami panitia. keluarga. Iake kutiro ite, iate kita rampo tongkon, kita keluarga sia marapuan. Halo, halo, Pan. Jadi, iate torroan petugas. Baru aku daftar. Ya, Bapak Polisi, minta tolong rikilakon nasae urrapikan itu kendaraanta atau untertibkan ini. Jadi kami mohon dari panitia. Oke, Juni Ami Kanita, hai. Selamat pagi. Halo. Halo, Raja. Kesepakatan panitia dan keluarga, diberikan petugas bahwa yang di dalam poros, Iya. Iya. Iya, oke, iya. Ya, oke, terima kasih Jumi Ami. Ya. Halo, bagaimana kabar, Ambe'? Kata-kata hari ini? Baik-baik saya, Bos. Baik-baik, iya. Oke. Semoga cuaca hari ini bagus. Bagus, ya. Semua berjalan dengan lancar. Iya, lancar, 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 ya. Sesuai dengan rencana. Ya, oke, baik, terima kasih. Oke, baik. Oke, baik. Ya, Susana Melo Kesusi Kito, pada Madolo Topo semangat. Halo. Beli rombongan nih, siap. Halo, halo. Ya, mira le. Iya. Iya. Iya, ada Pak Bosku, kelompok ketua dulu. Oke. Iya, iya. Pak, na ponno itu. Ponno itu yang anu. Yang pos. Iya, iya, oke. Oke, selamat pagi. Weh. Weh, banyak mi bining-bining datang. Selamat pagi, jelang siang. Oke, Ode Onsu. Thank you. Ya. Ya, di pos depan ini sudah sangat ramai karena keluarga harus mendaftarkan rombongannya untuk dibacakan nanti. Jadi, katongkonan itu, hai. Hai, guys. Ya. Nah, Pak Badong juga sudah mendekat. Halo. Waduh, bagaimana ini? Sempit sekali mi ini. Halo. Halo, Ta. Iya. Halo. Wih, ada Om Opir. Bagaimana Om Opir ini? Wih, Om Opir tiba dari Jayapura. Baru tiba dari Membramo. Membramo, wih. Lancar kah, Om Pit? Lancar. Lancar, Le. Yo, oke, Weh, kenapa tidak anu dulu? Saya titip itu apon gulung coba. Oh, iya, nanti kita bawa. Iya, oke, mantap. Aduh. Anu, kartu daerah teh. Alam di kertas. Ya, di sini. Seki, Seki Mama Misna. Hah? Seki Mama Misna. Seki. Mama Misna. Oke, terima kasih. Apa tuh? Mama Misna. Iya. Iya. Alamatnya? Di 50.000, Le? Iya, iya. Bandingin lagi itu. Dengan indah tempat. Nama Apa tengken suruta? Baik. Babi, oke. 200. 200. Kenapa pulpen minta, Ibu Dare? Pena, tanda kamu pulpen. 200. Pira? 200. Ini boleh ini. Baik. Ini. Ayo, enggak. Hari itu. Ya, oke. Gereja misa. Nomor surat lah. Dapat, dapat, dapat. Gereja misa. Oke. Iya. Bapak Vena. Fendi. Fendi. Iya. Oh. Ya, itu di atasnya pakai minus. Nah, kamu itu di sini catatannya orang. Ya. Maksudnya kan indah tepat, Be. Siapa? Papa Tasya. Oke, Papa Tasya. Mana Papa Karena saya lagi sibuk. Mana amplop? Oke, baik. Hai. Woi, hai. Berapa batas ya? Ya. Oh, ini saya mau masuk abang mau. Oh, mau kasih nih. Oh, oke. Ada apa, ada apa, Peter lagi. Jadi Herianto Toding. Oke, selamat. Ya, lagi kerja nih Pak Herianto, sibuk-sibuk, semoga cepat lekas. Cepat sembuh Pak Herianto. Andari Sementung, ya, betul. Kita lagi di anu Pak Herianto. Oke. Dia pesan itu. 50, amplop itu. 50, Pi. Ben amplop itu bisa, Budar. Budar, amplop bisa. Terima kasih. Oke. Namanya sih, bukan. Oh, ini benar. Karcisnya. Oh, karcis. Untuk Ceki, Mama Anis. Nah. Oke, Mina, terima kasih ya. Oke, sama-sama. Iya, oke. Jadi, ini Pak Piong 100.000, Le. Amplop 50. Babi, sepira babi? Apa 200, Pak? 200 babi? Iya. Oh, apa nda dereng mula lain te doe na direng mula tu babi sama. Oke, Putri Kembar, selamat melambi, sipira mo tu sima bai totemo? Sara 200. Sipira ka sima bai ote? Oh, kerbau 300. Anda terang tuan, anda panito anda. Kerbau 300. Bai si 1,5 ka 200 raka. 1,5 tambah, katanya gereja yang 50. Iya. Ya, sudah jelas. Amplop 50. Kalau ke daerah 100.000 disetor ke sana. 150. 150 ke daerah sekarang. Oh, ai. Iya, harus bayar pajak potong ini supaya jalan-jalan kita diperbaiki. Oke, baik. Oke, luar biasa ini. Keluarga sudah siap ini akan masuk. Dan semoga cuaca bersahabat. Mana ka moto kamu dulu, eh? Halo, mana ka Oma? Ya. Kegiatan di pos. Oke, Putri Kembar. Ya, kita akan menuju ke Oke, Doni, terima kasih. Doni, ya, barbarkan bintangnya. Kirim-kirim bintang. Ya, Om Pit akan tambah semangat kalau begini. Weh. Halo. Mana kah? Oke, satu, dua, tiga. Oke. Iya. Oke, lanjut. Kita akan masuk ke pelataran. Hai. Oke, bagaimana keamanan? Aman, aman, aman. Oke, baik. Mantap. Keamanan itu perlu dijamin supaya keamanan juga bisa menjamin keamanan. Halo. Iya. Hajar terus sempit. Oke, baik. Terima kasih. Halo. Bagaimana? Baik. Wih. Kareba melo. Kareba melo. Mantap ini keluarga. Datang tongkon. Dari mana? Oh, Tampo. Oh, Tampo. Iya. Oh, rampomo bai e, wai. Weh. Putri Kembar mangiru kopi dolo, Om Pit. Oke, baik. Terima kasih, Putri Kembar. Halo. Ya. Ai, masannang ki' te mangale saba' mention-tion ki' le. Weh, kena. Tante. Tapi ya kate ma dodo susi na te biar bang mile. Oh, do pada di padodo dulu, oh. Oh iya, padodo dulu. Iyo, atas nama mau dia le. Satu, dua, tiga. Hai. Oke, mantap mo. Oke, mantap. Iya. Iya. Magaya ngomo te misa-misa. Woi. Oh, hoi. Perlu itu bergaya sekali-sekali. Perlu itu menebar pesona. Umbara? Umbara tu salami, na sabar kalaku te. Oke, baik. Kita. Oke, baik. Ya, oke. Satu, dua, tiga. Oke, Bu, tumbuh ini, Ndo. Oh, iya. Dari mana? Oh, Tampo. Iya. Lo mi Tampo Pa'tengko. Tampo Pa'tengko. Bersama dengan keluarga. Iya, bersama keluarga besar. Besar. Dari Mappadang. Mappadang. Ya. Oke. Oke, baik ya. Ya, oke, baik. Kita natole. Oh, Mumpit. Oke, Silanan hadir. Ami, terima kasih. Sarapan dulu. Ih, Le, tapi ini mau sarapan, Le. Wah, ada sarapan di VIP nih. Oh, iya, Dek. Iya, iya. Untung nakasih ingat. Matur kete dong. Masih belum kira mati mo tu anu. Parepe ini doang. Mati te babaganna rante kalua'. Ampangaleleanna tandung sea-sea iatu rombongan la tama diong mai. Isaka Patala Panglior. Mama Atika ba'tu Resi Timika. Papa Ana Yansi Simbuang. Mama Rosa Tampo. Mama Atika ba'tu Resi Timika Papua. Bagaimana Om Rio? Sehat-sehat. Ya, sehat-sehat. Alhamdulillah kita bangun dengan sehat di pagi hari. Mudah-mudahan hari ini tidak hujan. Iya. Ya. Dan semua berjalan dengan lancar. Berjalan dengan lancar. Oke, baik. Oke. Lalu bagaimana, Be? Sehat. Oke, baik. Itu yang disyukuri. Amin. Keluarga almarhum Ambe Berta Saku. Halo, Om Pit. Mama. Iya, oke, baik. Nah. Om Pit. Oh, ih. Wah, ini mendapat lagi nih, bosku. Ba'tu sia Ne' Guru Panglion. Sia Ne' Tasia Buntu Dalle. Keluarga almarhum Efraim Mangoting. Ne' Wanti Kaluku Makale. Keluarga almarhum Ari Mangoting, Papa Yogi Sangala. Papa Surya Tambunan. Sia Ne' Nur Daya Maisa'dan. Keluarga Papa Alai Makkasau Marinding. Keluarga Papa Alai Sallang Sura. Wih, Silanan ini, guys. Ada kabarnya Silanan? Papa Alai Makkasau Marinding. Keluarga Papa Alai Makkasau Marinding. Papa Ana Yansi Simbuang. Mama Ana Amel Panglion. Halo, Silanan. Papa Yansi Simbuang. Iya. Papa Yansi Simbuang. Ya, nasang to tu rapuku, sadia pernah pertama dia. Oke, baik. Den, den, den. Pemimpin apa ini? Ya. Acara apa ini, Bang? Acara pemakaman, Bang. Ini acara. Mi kenalka. Siapa? Nami Sangatta, Nami, Nami. Nami Sangatta. Iya, dari Sangatta. Oh, kenal. Mi kenal, mi kenal. Anaknya Indo' Nami dari Sillanan. Ah, iya, selamat adekna. Iya, bilang salam dari Sillanan. Iya, salam balik. Oke. Mi kenalka juga Veronica. Veronica? Iya. Mi kenal. Kenal. Kenal juga toh. Mungkin dia, Iya. Oke, pasti Sillanan yang malulung. Iya, Morris. Iya, betul. Sillanan ini. Oh, Morris, Morris. Morris. Iya, anaknya Pak Pendeta. Oh, mi kenal semua, le. Iya dong. Oke, Destri. Iya, oke. Destri Yanti, spill kerbau jadi potong. Oke, salam kita dari Bengkulu. Oke, Dang Biku dari Bengkulu. Iya, oke. Terima kasih. Salamat. Ya. Dina Mangga Rante Lolok. Papa Oi, Prianus Mangga, Kalimantan. Terima kasih Haji Abdul Rauf. Dang Biku. Haji Abdul Rauf. Boris Turu Allo, selamat semua. Oke. Keluarganya Ne' Ike. Bang Thailand. Nene' Ika Bang Thailand. Nene' Ambon. Oke, baik. Bapakna Rigen Makada. Oke, salam dari Moris Turu Allo. Salam buat semua. Mama Alpon Rantenolo. Oke. Ne' Sisi. Oke, bosku, mantap. Oke. Sitaruna. Keluarga almarhum Ambe' Lang Rantenolo. Yusuf Manga, Ambe' Toto Anggo Rantenolo. Tahu, eh. Yusuf Manga, Pak. Oke. Tahu, eh. Oke, woi. Bapak Septian, mantap. Parigi. Tiga. Bapak Dorkas Parigi, Bapak Dorkas Parigi, Mama Artel Manado, Mama Tesar Parigi, Tesar Parigi, Resa Parigi. Oke, baik, kita lanjut. Itu tidak. Oke. Halo. Ya, tunggu aku, tunggu daku. Iatu tedong bumbunna te allo tambahan di luar parete, siamorana mutlak apa to kumua la iopi to balakan, pasangki duka to batu pira. Oke, baik, weh. Bisa batu mau dipasangki to pira. Dana talento-lento satu pira balakan. Ya, duduk, satu, dua, tiga. Oke. Oke, dan tetap semangat Abang Upi, itu guys, lancar dolarnya, kesehatan, panjang umurnya. Terima kasih, dah. Iya. Keluarga Bapak Alai, Tallang Sura', Marinding. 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 Ya, oke. Keluarga almarhum Nenek Elai Mangi, Tongkonan Buasan. Bapak Alai Mangi, Tongkonan Buasan. Bapak Alai Mangi, Tongkonan Buasan. Mati ya, oi. Kerbaunya mati di sana. Mama Alai Jenny. Oh. Kerbaunya dipotong di sana, sudah dua yang mati. Bapak Alai. Ya. Salam. Wah, itu kerbau yang anu sana ya, yang apa namanya? Yang liar sekali, bahaya sekali ini sana yang banyak tanduknya. Liar sekali itu. Mama Lola. Oke, Inang. Kita di lantangnya Mama Rio. Bapak Alai Kai, Tongkonan Buasan. Ya, keliling nasang. Iya, kita keliling semua ini. Semoga ada waktu. Kita usahakan ini keliling. Semua keluar pondok. Semoga. Iya. Iya, cuaca yang bagus. Oke, amin. Terima kasih, cuaca yang bagus. Ya, semoga semuanya berjalan dengan lancar. Halo, bagaimana kabar? Baik. Oke, baik. Luar biasa. Tipis sangat lah. Oke, baik. Oh iya. Oke, ya, ngopi dulu. Itu kerbaunya paling tua di sekitaran tuh, paling tua di sekitaran Tampa kalau tidak salah. Iya, betul. Itu kerbau sudah 30 tahun dipelihara. Satu, dua, tiga. Ya. Oke, baik, Bapak Rio. Ya. Bagaimana kabar? Sehat-sehat. Mudah-mudahan hari ini cuaca mendukung. Amin. Amin. Selama masih ada bajik. Oke, masih ada bajik. Kalau bajik silanan itu memang luar biasa. Bapak Pendeta dari Palu. Oh, dari Palu. Berarti temannya Pak Yomes Somalinggi dari Palu. Iya, Yomes. Iya, betul sekali. Oke, silakan saya lanjut ya. Saya keliling dulu. Ini dulu. Sudah, sudah juga. Sudah? Ya, sudah beres. Saya mau keliling dulu kalau. Yang di atas. Ah, sudah, sudah beres itu semua. Nah. Karena sudah ada rombongan yang mau masuk ini, jadi betul-betul hari ini hari yang sangat melelahkan ini. Harus minum dulu, apa namanya, isi beruang. Biar tidak cepat lelah. Nah. Oke, baik. Ya, rombongan tu mangka disambut, na sadia mayongan. Hai. Oke. Bagaimana, Ibu? Baik. Iya. Mau rombongan kah? Iya. Oh. Nah, banyak air minum, air minum, Opit. Oke, baik ya, kita ini hari ini sangat melelahkan ini. Jadi perlu ada minuman-minuman apa itu ya yang bisa susu beruang kah atau soda atau M150 kah? Piro terong mate? Dua le. Dua. Cek audio. Oke, baru. Oke. Oke, baik ya. Halo. Halo. Selamat pagi, Ambe'. Pagi. Oi, tiro sorong punana bikin dulu. Ya, oke, lanjut ya. Oke. Aqua saset. Tuak, iya. Tuak itu bikin loyo, guys. Kalau minum tuak itu bikin ngantuk, bikin loyo. Ya. Kalau malam baru mantap itu ballo. Iya. Oke. Iya. Selamat pagi, Ambe'. Iya. Pokoknya Belanda itu sangat diremehkan orang. Orang kau tadi sama itu, partai kan? Oke. Ekuador dia. Oke, bir juga sudah sementara di. Oke. OFC Catering. Luar biasa. Ya, kita spill-spill dulu. OFC Catering. Are you ready? Oke. Iya, bagaimana? Oke, bagaimana, Ibu? Oh, puji Tuhan. Mudah-mudahan sukses. Amin. Iya. Bagaimana OFC? Mantap. Aman. Halo. Oke, baik. Weh, paling rajin ini anggotanya Nona Jenny ini satu, eh. Oi. Halo. Halo. Halo, Sanana TV. Oke. Oh, bagaimana ibu-ibu? Semangat? Luar biasa. Aman dan sentosa. Halo. Lari. Woi, nanya ada bakso kah? Ada. Ada. Semuanya ada. Ada juga es buah. Ada. Ada. Iya, semua ada di Nona Jenny. Gitu nih, ya, tolong. ini. Dio mai lepongan tondok, dio mai pa'rapuan. Lagu. Halo. Kabar. Lako kita, to rampo tongkon. Ia sengki garagai te karampoan, la tanai sipamatua sola nasang, lan kao'koran. Ko tae'ra kumua tang la matuai ke messu bangmiki, messu bangmiki lako lantangna to tapatu. Pala'bi mellong. Ke lendu' siamiki tama te karampoan. Nenek itu ku panggil kakak. Kakak yang muda ini, di mana kau? Pilih to malambu oke, te anu, si Bandar Raya. Sembilan Naga, bukan Batu Muri ke Sembilan Naga. Ala yang mai, ala kami ulang lagi bambangan. Oke. Oke, baik, siap, siap. Iya. Bagaimana Ibu, sudah siap, semangat? Iyalah. Iya, semangatnya. Pokoknya harus cantik setiap hari. Iya, weh. Luar biasa ini. Nah, indokku ini memang, tunggu dulu. Oke. Satu, dua, tiga. Lagi. Oke, baik, mantap. Ya. Emang juga ikut tadi anaknya satu, Opi. Hei. Oh, ada Pika. Oh. Tabe, tabe. Satu, dua, tiga. Oke, ya lanjut. Itu gurunya, itu gurunya sudah mama foto. Oke. Foto, Kak, foto, foto. Satu, dua. Halo, bagaimana Pak Dewan? Woi, selamat pagi nih Pak Dewan. Baik, baik, baik. Iya, cuaca bagus. Bagaimana kabar? Ya, baiklah. Iya, kabar baik ya. Ya, sekalipun kita dalam suasana duka, iya, ya kita tetap bersyukur karena kita masih diberikan waktu untuk melaksanakan upacara Rambu Solo' almarhum orang tua yang kita kasihi. Dan saling mengunjungi deh, saling, ya, silaturahim dalam suasana duka. Ya, oke, baik. Terima kasih Pak Dewan. Oke, baik, kita lanjut. Halo. Bagaimana kabar, Oma? Puji Tuhan, luar biasa. Amin. Biasa, kabar baik. Iya. Oke. Galak, galak. Oke. Mami, sola kuampo mi? Ya. Oh, sini sama Opa. Sama Opa dulu. Dulu sama Opa. Iya. Halo, Cuk, kenapa kau di rumah ada saya? Satu, dua, tiga. Lihat sini, lihat sini semua. Satu, dua, tiga. Oke, ya. Oke, Asdar Pakiding. Oke, baik. Dersianti, iya. Sudah dipoto kerbaunya. Rombongan la tama mai. Pira tedong la mate te? Pira tedong la mate? Oh, lima lah, liting korpeng to? Iya, saya kami. Lagi ada, Pak? Oh, iya. Masih mau digere ini, guys, ya. Oke, kenapa tiro tedong digere itu? Halo, guys, ada Birka? Wah, mantap. Ada dong. Nah. Ya, ada lagi satu mau dipotong ini. Nah. Weh, ini sudah berapa yang tumbang? Oh, tiga mi, empat mi yang tumbang. Weh, lima tinggal ini. Oh, rupanya ini mau digere ini kayaknya. Mau di, oh, mau dipotong anu ini. Seperti cara Muslim potong kerbau. Jadi ditarik kakinya baru digere. Baru digere oleh imam. Ora di. Ada pemain jember katinde. Adiko. Satu, dua, tiga, empat. Sudah empat yang mati. Nah, satunya ini mau digere. Di Tabe', sinuki petugas diong, sinuki petugas kendaraan, den to oto da'dua, ketua pengadilan sola anggotana, bisa talobangan sidi' nannola yong boko' sau', natama sau', namandapi-dapi. Di, to magere sadia. To magere. Den duka kunci oto inde inang protokol. Male komi mai. Iyo, Mas, kene erengnge. Gelang duka. Tambahan rombongan. Mai rombongan samai pato pira mangka disabu, tabe'. La tama mai TA Bongga STM Batu Papasaka, Rantepao, Toraja Utara. Oh, digere'. Dipokada te salah sabu mani tarampo mai ni pakalolo jako. Andra Arung. To magere, to magere, siapa ni? Den mereka, oh. Ada bika to magere'nya. Oh iya, rombongan kedua dari kota Sitayang, Pak. Oke. Magere'. Magere' buda rarana. Nah. Iya. Sapa-sapa duka i limammi, kamu to ma'pontonina, den ponton de. Ya, sudah dipotong lima ekor. Nah, lima ekor sudah mati. Ya. Oh iya, den sinuka kata den ma'rupa ponto. Iya, mi den kabutui parampun den protokol. Marorong to tamarimpa sama iya takana den la sipasulian itu. Na den duka patalla sola Elisa sola jam tangan. Inde siapa to? Ini yang ada kunci. Itu ke sana, ini juga. Dia mau pindah. Halo. Hai. Iya to kamu to la mengkara lan tangnga, sadia-dia mo komi, ibu komi yang dua dolo, kami melayo pemala. Iya melayo kutiro, tasu komi lamai. Senga-senga kutiro, mentama mo komi to, jadi ilu komi aku dolo, memana maja, madami melayo pemala. Ya, oke, tidak tabulu pulang mentama, mentama taru kita mane soro. Biasa kami sule-sule mentama mallai, mentama mallai ya. Ya. Tertibkan di Pamasel. Halo. Sitiro melo kami. Selamat pagi. Rombongan kedua tu la ma'badong tama payan mi rampo nasang mo, male komi kita mai pokade. Wih, ada tidak hubungan di sini ya, tapi masih kecil. Oke, baik. Enggak ada lantang te? Pitto. Eh? Lantang ompit to? Iya. Oh, ompit. Ompit. Lantang ompit. Sama-sama ompit. Oh, lantang ompit juga te? Ya. Ngiru kopi. Oke, ya. Ini lantangnya juga ompit. Nah, ompit datang ma'foto, ma'foto. Sama-sama ompit. Iya. Ya. Iya. Demi kami panitia, la kiparampo lako seksi anak sola daging, bahwa iatu la mengkarang lan te tedong lima di Tinggorolang, harus cantumkan. Ma'pepissanna to parepe'. Siapa tahu ada rezeki dari penonton. Na nakarang to biasa mengkarang di Rante Dollo. Oh, pasang kiri, tetapi na pandu dami mentama bangsa, iya, nanti to mengkarang lan pantan diala jo mai pira-pira lembang. Iya, le. Iya, to todi. Itu, tapi malu-malu ki juga nanti bilang. La nakarang mana ini? Rante Orongan. Iya te Sembilan Naga ba'tu tedong kasiturusan, kasiturusanna to kasera. La nakarang Dada Pasula. Iya to misa' mapenduanna lo' mai, la nakarang Sa'ku Supi. Iya to misa' yong to Silapek Batu, la nakarang Tampo Buntu Tampo, ke denni siulu'ku lo' mai tu biasa mengkarang. Male nasang ko mai to tondok mangka dipokada to ke denni anggota, tetapi la iatur melo mentama supaya rapi dan tertib. Tasa'bara' tomi kita massola nasang dan kemudian da' tabuda menonton, tapadang-kadangi pengkaranganta. Ya, kusangngagimo dolo to, kurre sumanga'. Oke, pandu yong Pong Asel. Pertama rombongan, siapa? Hei. Hai, ini, Tambai komi anggota lo' mai sia ne parengnge' mangura. Tambai komi anggota lo' mai, anggota. Ya. Rapi, male komi mai apa? Aduh. Oh. Satu, dua, tiga, senyum. Senyum 3/4. Iya. Oke, dadah. Oke. Weh. Nih, di tangga dulu, nih, di tangga. Nah, kita ambil dari sini dulu, supaya Sitarru'na rombongan la tama dio mai. Keluarga Nenek Angel Sillanan. Keluarga Nenek Naura Buntu. Peter Nompi Sillanan. Satu, dua, tiga. Selfie Buntu. Tante Sabe Sillanan. Merinding, weh. Keluarga Nenek Lasso. Halo. Bara, buka gigi. Oke, baik. Oke. Kalau kau mesinnya sudah, Teo. Main-main, ya. Awas gigi palsu. Lengkapi giginya. Hati-hati kalau main-main. Ya, gigi dulu. Halo. Keluarga Nenek Lasso. Kompas. Tapi. Sama-sama di sini. Coba gini, satu kali di sini, Bos. Mari. Oh, iya. Ya. Sini, sampai pia. Berto Kurra. M. Kala Lembang, S.Th., M.Pd. Madandan. Tiga lagi, satu, dua, tiga. Ma'adika, M. Buttu Tasik, Belau Masanda. Doktorandus Dedi Bongga, M.M., Tikala, Toraja Utara. Sia Nenek Dipa, Bangkailan. Oke, Opa. Andra Arung Pandiu. Papa Chloe Makale, tabe' lako. Ya, sebentar, Pi. T.A. Bangga, S.Tm., S.Tm., ba'tu Papa Saka, Rantepao Torut. Oh, iya, apa to? Tola situru to, Papa. Weh, Kak Opir, weh, Kak Opir lagi di sini. Weh, ada Kak Opir, guys. Mana Kak Mami? Ada. Iya. Ya, para nata-nata siapa, Pak Victor? Pak Victor nonton Batara. Ya. Oi, no. Kandar kanto. Halo, Indo. Kandar kaluna kan so. Ini anu, berarti lolok. Oh, masih apa ku masuk Pak Tengko? Iya, masih api. Iya. Ah, mesti foto siapa to? Oh, Indo. Oke, weh, weh, bosku pole inde, weh. Iya, baru tiba ini. Iya, baru tiba. Lagi capek ini, lagi mendaki. Jadi baru sama ile? Ada satu. Oh, satu. Iya, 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 oke. Oke, ya. Ma Erwin Tampo. Halo. Nenek Charles Buntu Tampo. Woi, wah, sia Nenek Kenang Buntu Tampo. Aduh, mendaftar. Hah. Papa Astrid Tampo. Iya, la sita'pa to rombongan mangkamo disa'bu. Padago, padago. Padago. Oke, sebentar ya. Syuting dulu nih, keluarga dulu ya. Sebentar kita turun. Mulai ayo kita coba. Salurembon. Oh, bagaimana kabar? Baik-baik saja. Oke, mantap. Tara Rante Tonglo, Salusopai, Toraja Utara. Tiada pesta tanpa tedong. Oh, betul. Oke, baik. Jadi kita harus pantau. Rilman Bongga, STMM, ba'tu Papa Saka, ya. Oke, Pak Pendeta, weh. Selamat, weh, ketemu lagi. Ketemu lagi kita di sini, di Rante Dollok. Andra Arum Pandi, SE. Iamo te dipatata marorong. Penyampaian kepada pos 1 supaya ke bisa pemellong-mellongi pangorokita, masussa protokol ma'basa. Kitole pa pemellong-mellongi pangorokita dan masussa tu protokol ma'basa. Weh, bagi-bagi tu baje', Pak. Ada pun baje' sillanan di sini, nah. Ada. Ya, baje' kotu, oh. Baje' kotu. Siapa kah dari Makassar? Siapa yang pulang dari Makassar kah? Tidak ada. Weh, dodol. Ini dodol. Ini baje' kacang. Oh, iya, oke, dodol. Tarakan. Kalimantan Utara. Tabe. Oke, terima kasih. Papa Gina Rante Dollok. Satu, satu, ini satu. Papa Gina Rante Dollok. Halo. Halo. Papa Gina Rante Dollok. Papa Aurel Simbuang. Halo, dari sini. Papa Aurel Simbuang. Halo. Keluarga almarhumah Puang Rante Sau Tengan. Pergi Biti Kaka, Merauke. Pendeta Yakob Samperante Makale. Keluarga Puang Rante Sima, Tongkonan Petupa'pa Makale. Mama Alexa Tongkonan Pesungan Tedong. Weh, weh, anak ganteng. Apa kabar ni, Mai? Hai, Kail. Sangalla TV. Oke, baik. Weh. Sehat. Oke. Sehat. Ada Jaden. Mana? Padago. Alam piti Aqua dolo, Aqua apa piminta bisa? Aqua. Oh, baru oli urok gue, wah. To tama pakai rombongan, yang untuk omele. Ya, kita makan dodol dulu, guys. Wah, dodol. Rante Panga', Rante Ponno, Rante Sea-sea. Koe babba biliki bintoenan. Rante dare perepean. Tiseno-seno rante kalua'. Bombang sigalatu tandung sea-sea. Tanai lendu' rokko tanai merruak tama. To tama solo', to tama tuka', to merrante, to mennawa. Tantaranakna tallu lembangna pangloloanna samba'. Nabasse kakanna. Palili'na Puang Bullu Matua, pa'katonanna Puang Pasolang Boro. Pada ma'patang lontok to nataranakkan nampenanianna da. Patang bua' karua bua'na annan penanianna lo. Palusu bulawanna tondok Toraya, talu tubara'na tana Matarik allo ma'kale tungkasanganna. Torro makamban pantaranakna padang di Sangalla'. Lili' basse tangngana. Padang umpolu mala'bi', padang di Bokko umpotituk doti langi', padang di Sumalu umpoengkok bulawan, padang di Uluwai. Oke, bosku. To nataranak sere ala, to naloloan 24 penanian. Pantaranakna padang di Mengkendek, lili' basse adinna. Nataranak kannanna yoka naloloan to 12 bua'na. Makalimana torro makamban tiumba lammai te tangngana tondok, lammai te lili'na kale Pangleon padang di Tampo. Padang nataranak tongkonan 10. To tiumba padang di Buntu, mengkara'pa padang di Sillana. Petondokan parassai tondon daenanna Tintri Buntu. To ria alukna Sumbang Datu. Halo. Woi, mantap. Turiangana palondongan lolo sukandaurena Embong Bulan. Tak bisa ditinggal, Dek. Ya, lewat sini. Ya, lewat. Ya. Sialla kenna manik, sisumpa kenna bulawan. Iya, oke begitu. Pantaranakna padang kalambunan allo katampuranna masiang. Tumpentionganni kummi papamawa'na Datu Matampu'. Tumpentirerungngi kummi sani kandaurena Karaeng Kalambunan. Tondoko diampulembangngi daenanna ma'dikamatasak. Koe ulunna salu kalua'. Tandung siulunna langi'. Kabu'tuanna kalimbuang boba. Katollonganna panambutang ma'ti. Te tiumba padang di Madandan petondokan karasiak sangbasse nene'. Te tiumba padang di Langda petondokan nene' Patora Langi', sangkalapanda to dolo kapuanganta. Te tiumba padang di Rantepao palisu bulawanna tondok Toraya, talutu rara'na tana Matarik allo. Petondokanna nene' Patasi. To tiumba padang di Sa'dan. Ulu gayangna salu kalua'. Tondok naolai salu natarik minanga lambe' salu perrammeanna saleko. Pendioran bunga sura' ukkunanna lotong boko'. Lan taranakna padang di Salu. Petondokan Banggai Salu. Pantaranakna Patondok Toraya, panglolloanna Lepongan Bulan. Tumale ma'karandang kalua', ke'de' ma'lemba malayu. Undaka' tuntunan tuo. Mellolo rangka'mi, menta'bi tarunomi. Ma'lemba malayu, ma'karandang kalua'. Natontongmora diorommi lolo rangka'mi, nara'danmora disimbungi ta'bi tarunomi. Ke bendanni tinti susinna, ke te'dekki tende' siliona. Tommi lao dio mai, tommi ke'de' sambali' mai. Mbai nunu'komi dannari lambe' lan palisu bulawanna Tasik Mapulu'. Mbai ma'lotikomi dao gaun, ma'raki'komi dao salebu', ma'lembangkomi dao langi'. Duka natiro mata duangku, nata'pai pentiroku. To mangka tanai ma'limbu kaluku, ma'uyung kayu to allo angina. Unnokoi kadera bulawanna Tondok Toraya. Ambe' mangurangku siambe' Bapak Victor Datuan Batara. Lindo batu rupanna, mengkara'pa tampa rapa'na. Passakke Puang Matua ra'pak-ra'pak to tumampa, mepatudu lalan, mepate'te mata kalambanan. Rampokomi tang titora lentek, rekkekomi tang tirumbu kanuku. Karampoammi, katongkonammi, kamamalirammi mintu' pa'inawan kalua'ta. Kitimang ma'tallo tang pokatirande pala', ma'umburang tang tisseno. Sampa' batingku motondo pangngo'tonan marioku. Papa Eling, Papa Eling. Adek. Lihat sini semua, satu, dua, tiga. Oke, oke, pintarnya. Iya. Halo, Ibu Nur. Iya. Oke. Nurlia. Itu baru anu. Halo. Ia to kamu to manampan jong, pasilolongan melo tu duku kami angkai mai, da pasirore usengai. Iya. Da duka na bentiba to lente. Bangku kalau di balu la kutiroi. Kampung tedong tena bisa diganggu. Minda komi manampan jo mikore kampung tedong kutambai komi dako. Da memang mikore kata mi pokadanna. Da mirai jo mai, da mi pokadanna dolo ke la mirai. Palangan pi balakan, tabe lao dadua. Iate kamu to mangira lao dadua, tolong kami palangan dolo, iya. Ya, tongka kali kubai lo, palangan pi balakan dolo, iya. Pakai kilangan. Ia kiparampo ke denmi tu bai matete tangkean suru' batu metua, dio mai kami panitia malaku kani kumua kasi kada misa'na keluargana panitia dipatama tangnga. Dipatama tangnga ni sampan. Itu lepa matete petua batu tangkean suru', patamai tangnga ke matudumi na dipolai saluna lan tangnga. Ya, kurre sumanga'. Hai. Oke. Mulailah, mulai. Dua, tiga. Hai. Satu, dua. Oke. Oke, Bang. Ulang lagi. Woi, Tante Ina, lamanya tidak ketemu ki, eh. Ne Kalengaran, minta tolong ke siap kami, ini kami satu, meku Papa Alfi. Meku Papa Alfi. Kemudian ketua panitia minta tolong ke bisa merapat kami satu kumai, satu kubang ketua panitia. Ketua panitia batu sia Papana Gonsa. Tabe' ta merapat pasattu kinde to lemba. Oke, baik. Dan dora dan dede. Oke, nampak. Nah, ini apa boleh kacang kuin din. Johan, Johan, andi, andi, Bang. Iya to, to mangira dolo lo, iya masampan dolo tu bai, to mangira lo. To mangira, iya masampan dolo tu bai. Apa ya, Ruth, nomor ini? Halo. Melo-meloi. Ya. Satu, dua, tiga. Dulu. Nah. Sampai. Masih le. Ya. Informasi sia diparampo lako te mintu' keluarga, tu rampo mate te tangkean suru' batu metua. Kitole pa tu kita mintu' keluarga tu rampo mate te tangkean suru' batu metua, la sitiro meloki Santa. Sola papana Gina, kamane polei salunna. La sitiro meloki papana Gina, sola Santa, kamane polei salunna. Inde sia tanga mangkampa bang. Usama yang kasitiro melo, kasitiro na melo karampoanta, melo sola nasang. Ata perhatikan te. Urus mana? Foto dong, foto dong, cheese. Eh? Foto. Ya, satu, dua, tiga. Oke. Terima kasih. Iya. Hai guys. Wih, tahu ah. Mana itu apa itu? Dari mana itu dapur umum? Oh, dia boleh lomeng. Wih, yule ah. Selom kinde yong lu eh. Kak, saya ke sana, Mina. Nanti kita ke sini. Lama ya lu, apa ya lu, eh? Oke, Elizabeth Spill on P on pit. Oke, sabar. Ya. Kemudian kiparampo lako kamu mintu' to matuangku sa'buran to kasera. Sitiro melomokomi, belanna ianni patassu duki tu pantunu, la sipokadangkomi mibagi. Informasi, sitiro melokomi tu mintu' to matuangku to kasera, pala karuami rokko la sitiro karena nene'ku mo te misa'. La dipatassu pantunu dauki, sitiro melokomi mibagi. Pada den perwakilanna simisa'-misa'. Oke, spill tu Badong. Oke. Mana kita Badong. Ini dia. juga. Iya to petua. Saba' kioki' sanganta tu to disampan bainna. Nikua mai dako' kumua, dibembangkan tugas na tae' kioki', kioki' sanganna, dadi ianna tae' na kioki' sanganna. O, taomo kitandai to. Saba' den tu to mendaftar na tae' na baine tangnga tu bainna, berarti tae' kioki' to. Rampone tangnga tu kioki'. Ya, pada mo to. Oke, kita madung lagi. Madung Rembon. Papagina, papagina. Nde, nde, nde. Nde, pagina, pagina. Ayo turunan. Unnola buntu saratu', lombok ma'lako-lakoan. Pak Madong dari Rembon, le? Ya, Rembon. Oke, Rembon. Salu Rembon. Salu Rembon. Iato siulu'ku to ma'patande, bicara kami ne tembalikan. Coba seragam untuk ya, ini. Ini Madong. Iya, tidak juga. Ini saya kira to Simbuang. Oke, to Simbuang, le. Oh, sebentar pi ku. Ini Pak Madong tongkon tadi dari Rembon ini, jadi nanti lagi. Enta, itu ada sama Malingga, nanti ada tiga di kamu to Mengkarang. Dia nanti Malingga, tahu. 1. Tabe' olo mala'bi'ta siman bambaria makarai tana ria tanullang tangkarampo boyo nasambe taliku sangkaesungan to mata'ka. Kikua to masindung inawanta to kalua' kita pa'ba'tenganta maluteki' ma'pasipatu tana mabombaki' ma'pasidunduk katonan. Makamban mani katang palambiran mana' marapuan mani katang maupuran la kikua kita mo la mpasiinanni inanna la mpasikalo'-kalo' kadawangna. Takalo'i na tang sala kalo', tabori'i na tang sala bori'. Tabe' la kitoding marorrongi tu Oke, Sapri. Sangarara'ta pa'gantiananta. Keluarga di Lantang nomor 50. Marassan duka to disa'bu, tang kikilalai mani dako'. Den tu pessiparan panganggaran dio mai Ampu Sara sia Lepongan Tondok lako kita rombongan, menggaronto' io kapala rombongan na to budanna. Jadi dako' to la maringngan limaki', la maringngan lentekki', talendu' tapelesunnai pala'. Iamotu Bapak Victor Datuan Batara, Tampo Buntu Kering, rampo ma'rendenan tedong ma'tokonan laki ma'sakean lotong boko'. Kutole Bapak Victor Datuan Batara, Tampo Buntu Kurin, rampo ma'rendenan tedong ma'tokonan laki ma'sakean lotong boko', tutun ma'tangkean suru'. Lu lakoki' 82, sitarru' 94. Weh, kapala rombonganna te. Weh, to budanna te. Sitarru'na, keluarga Nenek Laso Bram, keluarga Nenekna Laso Bram, rampo ma'rendenan tedong ma'tokonan laki tutun metua lu lakoki' 45. Weh, kapala rombonganna te. Weh, to budanna te. Papa Karina, papana Karina Tampo, mempatu lako papana Ine, lu lako 82, sae lako 94. Eh, kapala rombonganna te. Mama Erwin, Mama Erwin, mamana Erwin Tampo, mempatu lako papa Tapparan, lu lako 73, sae lako 74. Kapala rombonganna te. To budanna te. Sia Nenek Charles, Nenek Charles Buntu Tampo, rampo metua lu lako 82, sae lako 94. Kapala rombonganna te. To budanna te. Sia Nenek Kenang, Nenek Kenang Buntu Tampo, rampo ma'tangkean suru', lu lako 82, sae lako 94. Kapala rombonganna te. To budanna te. Sitarru'na, keluarga almarhumah Puang Rantegau, keluarga almarhumah Puang Rantegau Ge'tengan, rampo ma'tangkean suru', lu lako 82, 94. Kapala rombonganna te. To budanna te. Perdi Bitti Kaka, Perdi Bitti Kaka Merauke. Mana ka gayamu, kasih keluar ko ke. Tang marorong tu napatu dako' pakarampo. Oke, mana ka gayanya, kasih keluar. Kaka Merauke. Lu lako 75. Kapala rombonganna te. Pendeta Yakob Samperante. Pendeta Yakob Samperante Makale. Satu, dua, tiga. Tae' duka na jelas to napatu. Lu lako 75. Oke. Kapala rombonganna te. Dari sini lagi. Keluarga Puang Rantesina. Keluarga Puang Rantesina. Tongkonan Batu Papan Makale. Satu. Ya, jangan lupa ini. Ya, satu, dua. Satu. Mama Alexa. Mama Alexa Tongkonan Pesinan Tedong. Mulako 75. Tadi kan jelas tolak aku. Kepala rombongan itu. Kemudian nanti. Sitaruna, Paringe Salurembon. Paringe Salurembon, Batu Tara Rante Tolo, Salusopai. Mempatu lako Andika Kurniawan Rante Tombang, Rante Tombang, lako 109, sae lako 194. Kepala rombongan itu. Kemudian nanti. Siambe'na Laso, ambe'na Laso, Lemo Malimbun. Mempatu lako mama'na Lai Ine, lako lantang mama'na mama Lai Ine. Kepala rombongan itu. Ma'dika M. Buttu Tasik, Ma'dika M. Buttu Tasik. Belau Masanda, mempatu lako Andika. Oke, mantap nih. Kurniawan Rante Tombang, lako 114. Kepala rombongan lagi. Kemudian lagi. Keluarga Nenek Angel, keluarga Nenekna Angel Silanan, mempatu lako Mama Sarti, lako 61, 63. Kepala rombongan lagi. Kemudian lagi. Nenek Ambon, Nenekna Ambon, ba'tu papa'na Rigel, Makale, mempatu lako Marta Sallolo, lako lantangna Marta Sallolo. Kepala rombongan itu. Kemudian itu. Keluarga Papa Lai Makasau, keluarga Papa'na Lai Makasau Marinding, mempatu lako Mama'na Lolo, lako 64, 69. Kepala rombongan itu. Kemudian itu. Papa Lai Makasau, Papa Lai Makasau, Marinding mempatu lu lakona Papa'na Alpi, lu lako 12 sae lako 28. Kepala rombongan itu. Kemudian itu. Keluarga Papa Lai Makasau, 19 sae lako 102. Kepala rombongan itu. Kemudian itu. Doktorandus Dedi Bongga MM, Doktorandus Dedi Bongga MM, Tikala, Toraja Utara, mempatu lako Andika Kurniawan Rante Tombang, lu lako 109. Kepala rombongan itu. Kemudian itu. Iyo, tabe' na inde sia tu saksikan ni siunu' pangoki te kibasa kipakalolo. Mempatu lako Andika Kurniawan Rante Bombang SH MH. Tatiro kalene Tombang. Ya. Sitaruna. M Kalak Lembang. M Kalak Lembang STH MPD. Damai Marang. Kepala rombongan itu. Kemudian itu. Sia Nenek Dipa, Nenekna Dipa. Bangkailan, mempatu lako Papa Alpi, lu lako 92. Kepala rombongan itu. Kemudian itu. Sia Papa'na Lai Tallang Sura', Papa'na Lai Tallang Sura' Marinding, mempatu lako Mama'na Ine, lu lako 82. Kepala rombongan itu. Kemudian itu. Keluarga almarhumah Nek Meti, keluarga almarhumah Nek Meti, Rante Dollok, Rampo Metua, lu lako 46. Kepala rombongan itu. Kemudian itu. Andra Arum Anda Aru ba'tu Papa Kloi Makale, mempatu lako Andika Kurniawan Rante Bombang, lu lako 109. Kepala rombongan itu. Kemudian itu. Keluarga Nek Naura, keluarga sia Nenek Naura Buntu, mempatu lako Mama'na Santi, lu lako 61. Kepala rombongan itu. Kemudian itu. Nek Hendra, Nek Hendra Malili. Suroko, Rampo Metua, lu lako 49. Kepala rombongan itu. Kemudian itu. Nek Ike, Nek Ike Bangkailan, mempatu lako Papa'na Alpi, lu lako lantangna Papa'na Alpi. Kepala rombongan itu. Kemudian itu. Sia Nenek Sari, Nenek Sari Dulang Madandan. Oh, tarampo jelaskan di dato te, tae' na tu napatu. Tae' te ditandai tu inda napatu. Sitaruna. Keluarga almarhum Nenek Lai Mangi. Keluarga almarhum Nenek Lai Mangi. Tongkonan Buasan Rampo Metua. Lu lako inan to metua. Kepala rombongan itu. batu lako mintu' anak to mate. Kapala rombonganna to, to budanna to. Papa'lai mangi, papa'lai mangi. Tongkonan Buasan, mempatu lako Papa'lai Tapparan, lu lako lantangna Papa'lai Tapparan. Kapala rombonganna to, to budanna to. Mama'lai Jenri, Mama'lai Jenri, mempatu lako Papa'lai Tapparan, lu lako lantangna Papa'lai Tapparan. Kapala rombonganna to, to budanna to. Papa'lai Kai. Oke, Papa'lai Kai. Yo. Iya. Papa'lai Kai tongkonan Buasan mempatu lako Papa'lai Tapparan. Satu, dua. Lu lako lantangna Papa'lai Tapparan. Tiga, satu, dua, tiga. Oke. Mama'lai Donni, Mama'lai Donni Ge'tengan mempatu lako Papa'lai. Oke, kita dari sini dulu. Lu lako lantangna Papa'lai Tapparan. Kapala rombonganna to, to budanna to. Mama Lola. Mama Lola TV. Halo. Halo. Selamat pagi. Pagi, Tante. Tuhan berkati hari ini. Mempatu lako Mama Nata. Kumali peni. Kurang aku saya. Kapala rombonganna to, to budanna to. Bagaimana? Iya. Iya. Keluarga almarhum Nek Kopi, keluarga almarhum Nek Kopi. Oke. Mempatu lako Mama Tapparan, lu lako lantangna Mama Tapparan. Halo, ini keluarga Palu, Nek? Dari Palu. Oke. Ya, Tonina. Dapo' yo guru. Oh, iya, dapo' lagi, bosku. Nah. Iya, dapo' lagi. Nenek Sali juga Mama Dandan. Mempatu lako Kurniawan Rante Bombang, lu lako lantangna Kurniawan Rante Bombang. Maka Bapak Guna. Sitaruna. Oke, wah, bagaimana ini? Ya. Bagaimana? Wadula. Kareba, Wadula. Aman. Aman, aman. Kasih dan dampakku pada tersangka. Papa Eki Perasan, mempatu lako mintu' anak to mate. Ada, Be. Selamat Ade Wawan. Ah. Nenekku itu yang ganteng. Ah, oh, langsung nama komen lan. Iya. Nakua nenekku yang itu yang ganteng. Wow. Nah, ganteng betul dia boleh deh. Oh. Halo. Kurang ya, Bang? Iya. Yang mau kopi rokok dulu. Ah. Daripada matakan kok. Iya, bisa kada ada kopi pahit dulu, kopi pahit. Sini ko. Minum sebentar di sini. Mana posisi yang bagus mau ambil gambar, Kak? Ah. Kopi pahit dulu. Ya, sini, Bang. Tallang Sura' Marinding, mempatu lu lakona Bapakna Alpi, lu lako lantangna Bapakna Alpi. Kapala rombonganna to. Sambil dengarkan rombongan to. Papa'lai Tallang Sura' Marinding mempatu lu lakona Mama Rio, lu lako lantangna Mamana Rio. Kapala rombonganna to. To budanna to. Papa'lai Tallang Sura' Marinding mempatu lako Lucianto Ucil, Lucianto Ucil. Opa lagi santai. Kapala rombonganna to. To budanna to. Papa Iin, Papana Iin Tarakan, Kalimantan Utara, rampo metua lu lako 46. Kapala rombonganna to. To budanna to. Berto, Berto Damai Kurra mempatu lako Mama Gris lu lako 109. Oke, Tangkulungan. Di mana ini, Om Pit? Di Rante Dolok. TA Bongga ST, ba'tu Papa Saka, Rantepao, Toraja Utara. Mempatu lako Andika Kurniawan, Rante Bombang. Papa Gina, Papana Gina, Rante Dolok, rampo metua lu lako. Yang pahit-pahit kalau ada ya. Papa Gina, Papa Gina, Rante Dolok, mempatu lako Papa Rio, lu lako 95. Iya, iya. Iya. Kapala rombonganna to. To budanna to. Papa Gina, Papa Gina, Rante Dolok, mempatu lu lakona Papa Alpi, lu lako 12. Kapala rombonganna to. To budanna to. Nenek Tasya, Nenek Tasya Buntu Dalle mempatu lako Nenek Naintan lu lako 109. Kapala rombonganna to. To budanna to. Keluarga almarhum Efraim Mangoti ba'tu Nek Wanti. To Kaluku Makale rampo metua lu lako 44. Kapala rombonganna to. To budanna to. Papa. Kapala rombonganna. almarhum Ariel Mangoti ba'tu Papa Yogi Sangalla, mempatu lako papana Alpi lu lako 12. Oh, pale rombonganna to. To budanna to. Sia Nenek Nur, Nenekna Nur Daya Maisa'dan, mempatu lako Mama Yetro, lu lako 109. Mama Petro, lu lako 109. Oh, pale rombonganna to. Kata-kata hari ini. Iya, kata-kata dulu. Puji Tuhan, cuaca semakin bagus, menyertai kita semua. Ya, kita masih di Rante Dolok. Salam buat semua. Fit, semakin jaya. Oke. Bintang lima. Oke, baik. Live. Weh, selamat deh, Lucianto. Apa ini, Lucianto Ucil? Siapa itu? Masih ada Baje. Nenek Pirsia, Nenek Pirsia Tandung Panglion, mempatu lako Ni Iping ba'tu Ambe Mina lu lako 57. Kapala rombonganna te. Lako to budanna to. Nenek Pirsia, Nenek Pirsia Tandung Rante Dolok mempatu lako mintu' anak to mate lu lako 82. Kapala rombonganna to. Lako to budanna to. Keluarga almarhum Ambe Berta, keluarga almarhum Ambe Berta Saku, lako 82. Kapala rombonganna to. Kami berterima kasih juga. Papa Silia, Papa Silia Tambunan mempatu lako Nenek Stella lu lako 109. Kapala rombonganna to. Rante Dolok, Rante Dada yang ada di perantauan. Papa Silia, Papa Silia Tambunan mempatu lako Nenek Stella lu lako 109. Keluarga Nenek Laso di Tongkonan. Kapala rombonganna to. Ampo Mengkendek. To budanna to. Papa Yansi, Papana Yansi Simbolon mempatu lako Papa Ili lu lako 82. Kapala rombonganna to. Ucapkan Nenek Tasya. Nenek Tasya Buntu Dalle mempatu lako Nenek Intan lu lako 109. Bagi keluarga Rante Dolok. Kapala rombonganna to. Dan Rante Dada. Papa Aurel, Papana Aurel Simbuang mempatu lako Mama Rio lu lako 95. Kapala rombonganna to. Amin, amin. Peter Nompi, Peter Nompi lalu mai Sillana mempatu lako Sarti ba'tu Yos lu lako 61. Kapala rombonganna to. Lako to budanna to. Keluarga almarhum Karel Mangoting, keluarga almarhum Karel Mangoting. Ah, maminasa iya. Oh, anna siap boleh foto itu. Nende mo iya. Oh, bisa ngari. Lu lako 61. Kapala rombonganna te. To budanna te. Nenek Tasya. Kapala rombonganna te. Lako to budanna te. Papa Yansi, Papa Yansi Simbuang mempatu lako Papana Alpi, lu lako 12. Kapala rombonganna te. To budanna te. Papa Yansi, Papa Yansi Simbuang mempatu lako Mama Rio, lu lako 95. Kapala rombonganna te. Lako to budanna to. Mama Amel, Mama Amel Panglion mempatu lako Papa Alpi, lu lako 12. Mana Pak Doni? Ini dari Efron. Efron. Oh. Efron SM. Oh. Oke, Suwardi Adi, spill to Simbuang ma'badong. Ini baru masih to Rembon, belum pi to Simbuang, nanti pi lagi lah. Yang ma'badong sekarang di bawah adalah to Rembon. Ya, saya sudah liput tadi. Nanti lagi kalau to Simbuang masuk baru liput. Mau istirahat dulu, ngopi-ngopi di sini, weh, dengan angin sepoi-sepoi. Lu lako 109. Kapala rombonganna te. Lucianto Ucil. Mama Tika, Mama Tika Resi. Lucianto Ucil. Timika. Tandai raka to? Tahu? Itu Lucianto Ucil, ndak tahu ini. Dia bilang tanya dia di samping ini, bilang kurang bir. Mama Rio Surako, mempatu lako Mama Intan. Kenapa tidak ada taruh di sini bir? Di sini ballo sana. Ballo. Tidak ada ya. Oh, itu sana ya. VIP atau pribadi sana? Rante Dolok, Rampo Metua. Ah. Weh, iya ada. Komandan Ketengan. Komandan Ketengan te, nang pernah Komandan Ketengan. Komandan Ketengan te, makadalan. Efron. Oke, Tonglo Sangkaria, Pembonan. Ba'tu Ambe Tato Tandung. Rante Dolok mempatu lako Alpi, lu lako lantangna Alpi. Atau kita kaya bosku. Kita kata ini sangat eh. Apa, apa? Neko Komandan Ketengan. Apa ini? Minda dari tu. Anu. Lucianto. Lucianto Ucil. Nakua kuani to sampingmi, kua kurang pira-pira. Oke. Kuani, tena dipatama inde te sapi. Bisa riong, yong sola donga yong. Iya. Mama Arter, Mama Arter Manado mempatu lako Mama Alpi. Lu lako lantangna Mama Alpi. Kapala rombonganna to. To budana to. Sia Mama Tesar, Mama Tesar Parigi mempatu lako Mama Alpi, lu lako lantangna Mama Alpi. Kapala rombonganna to. To budana to. Tesar, Tesar Parigi mempatu lako Mama Alpi, lu lako lantangna Mama Alpi. Kapala rombonganna to. To budana to. Resa, Resa Parigi. Sana kita ini mempatu lako Mama Alpi, lu lako lantangna Mama Alpi. Iya. Angin di sini bagus sekali. Aditya, Aditya Parigi mempatu lako Otta, lu lako ki lantangna Otta. Kapala rombonganna to. To budana to. Sitaruna Ne' Rensi, Ne' Rensi Sako, mempatu lako Papa Alpi, lu lako lantangna Papa Alpi. Kapala rombonganna te. To budana te. Ne' Rensi Sako, Ne' Rensi Sako, mempatu lako. Iyo, batu bomang kuni yomi kuni anu. Iyo, ta berkomunikasi. Kapala rombonganna te. To budana te. Ne' Rensi, Ne' Rensi Sako, mempatu lako Sene' Renge, lu lako lantangna Sene' Renge. Kapala rombonganna te. To budana te. Ne' Rensi, Ne' Rensi Sako, mempatu lako Papa Tapparan, lu lako lantangna Papa Tapparan. Kapala rombonganna te. To budana te. Oke, taru' pada le, yo. Buda pada kole, taru' pada lupa. Mempatu lako Papa Alpi, lu lako lantangna Papa Alpi. Iya, ini kasih air toh. Supaya tidak panas, iya. Tapi tidak masalah HP-nya tuh. Nah, yang penting tidak masuk di port di sini. Oh, begitu. Oh, iya. Iya. Oke, Om Pin. Oke. Silakan. Oke, oke. Oke, selamat. Oke. Berkat Tuhan. Tuhan ya. Ya, ketemu di radio. Ada latihan lagi. Mana? Nek radio. Oh, nek radio taruh le. Iya. Oh, maka buku taruh ni nak. Satu, dua, tiga. Oke. Oke, yuk, ngomong anak muda. Satu, dua, tiga. Oke, ya. Ya, terima kasih. Oke, Bang. Kapala rombonganna te. To budana te. Haji Abdul Rauf, Haji Abdul Rauf. Mempatu lako Papa Ine, lu lako lantangna. Weh, bagaimana ini? Kapala rombonganna te. To budana te. Haji Abdul Rauf. Bahla. Tondok mana? Ya, Kampung Baru, le. Ya, ya. Di Kampung Baru. Oke. Oke. Kapala rombonganna te. To budana te. Dari Kampung Baru. Weh, tole, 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 tole. Halo, Tante. Lagi satu. Dolo, Pak. Masih foto dolo, Om Anu. Pake, ya. Pake, ya. Satu. Oke, baik. Satu, dua, tiga. Oke, mantap. Ya. Mama Tesar, Mama Tesar Parigi mempatu lako Nene' Onnang, lu lako lantangna sia Nene' Onnang. Dulu. Satu, dua, tiga. Mantap. Oke, sabar ya, saya di sini dulu ya. Papa Ramsi, Papa Ramsi, Kawanua, Kawanua, Kawanua. Oke, Kawanua. Lu lako lantangna Mama Alpi. Kawanua. Tetangga, tetangga. Oke. Weh, luar biasa ini, guys. Bagaimana karewa semua? Ya. Dari mana? Dari mana? Sangalla, Sangalla. Oh, Sangalla. Iya. Sangalla tetangga, makanya gua. Mana kuliah dulu. Ternyata ada berita. Tetangga. Di sana, weh. Kapala rombonganna te. Yo. Oke, weh. Mala pantir sepungal penente ayo, weh, leh. Papa Kila, Papa Kila, ba aturan Simangna, Papua mempatu lako Mama Alpi, lu lako lantangna Mama Alpi. Oke. Ini tadi yang bilang spill nomor 50 ini mi. Siapa tadi yang bilang spill nomor 50 ini mi semua. Oke, baik. Like dan apa ya? Subscribe. Subscribe, ya, like dan subscribe. Ya, selalu ke like, nah. Iya, sudah mika di-follow, Tante? Ya, sudah lah. Sudah lah, oh, terima kasih. Iya, kalau ada yang belum follow, follow dong. Dan kirim bintangnya. Iya deh, aduh, bintang itu yang. Kirim bintang. paling spesial tuh. Ya, betul. Keren Sangalla TV, jadi biar kita jauh, ditau jo, iya, tau. Iya. Jadi kalau ada anaknya menikah, panggil Om Pit. Om Pit, di? Iyo, kita. Panggil Om Pit, tau ya. Siarkan langsung. Pil Pondok 115, 116. Oke, sabar, saya akan kelilingi kalau masih kuat-kuat ya. Kirim-kirim bintang dulu supaya Om Pit semangat deh. Panas sekali ki ini jalan kodong ini. Iya. Ute, Rut. Iya. Nah, panas nih. Halo, guys. Halo, guys. Iya. Iya. Kami terburu-buru, pela-pela bangi garaga to sura' supaya melo masa protokol. Oke, baik ya. Kurre sumanga'. Halo. Weh, onna setengah mora. Oi, halo. Sangalla TV. Good. Mantap. Very good. Oke, very good. Mantap. Oke. Sudah berapa hari? Sudah ini, sudah setahun di sini. Oh, sudah setahun. Dari bulan 1. Kita baru 2 hari ini, saudaraku. Oke, baik. Oke. Iya. Sudah kopi kah? Sudah kopi? Ngopi, ngopi. Oke, ngopi-ngopi dulu, iya. Mantap. Mantap. Sangalla TV toh. Oke, baik. Tabe', rombongan to Sangalla Taman. Dokter Johan Toro. Keluarga almarhum Pendeta Rupa. Palalomo Teko. Oke, baik. Oke, ya. Saya lanjut dulu, eh. Iya. Ya, kita ke sini lagi. Oke. Wah, di sini banyak. Mama Laso Andrea Lorerung, Palalono Patengko, Bapak Peter Palinggi, Sangatta, Kalimantan Timur, keluarga Bapak Randa, Rante Kalimantan, Dokter Margareta Lupa, Pak Nai Audrey, Palalono Patengko. Live di Sangalla TV dong. Cuma YouTube sama FB. Iya. YouTube dan FB saja. Kita mau nonton foto di mana diambil fotonya, Kak? Nah, nanti di anu, di Sangalla TV di Facebook. FB kalau sudah semua di, soalnya diedit-edit dulu toh. Aduh, sudah ada kemarin itu, sudah ada satu album tapi belum ini. Oke. Balikpapan ini hadir. Oke. Balikpapan hadir. Ya, dari mana? Balikpapan hadir. Balikpapan. Oke, Balikpapan. Spanyol, Om. Wih, Spanyol. Spanyol, Spanyol, Spanyol. Oke, ¿qué tal? Oke. Puang almarhum PLB Randa. Oke. Patengko. Yo, lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut dulu. Oi, weh, kenapa di sini lagi ombak ya? Baru-baru dibawa na melenceng dia. Iya. Sidarona, sidarona. Tua Nenek Nalai, Uluai, keluarga Yohana. Keluarga Yohana. Mangkopa Goa, keluarga almarhum Mama Amran. Keluarga Yohana kita, keluarga Yohana. Salumarino, keluarga Bapak John Patengko, keluarga Daud Patengko. Keluarga Bapak Lai Tesa Gustaf Batararanda Patengko, keluarga Widi Batararanda S.H., M.H., Ketua Pengadilan Negeri Makale, keluarga Martin Randa Patengko, keluarga Mama Jatsia Uluai, keluarga Randa Paembonan Uluai, keluarga Bapak Batara Uluai, keluarga Dharma Batara Randa Uluai, keluarga Bapak Lai Aswan Batara Randa Uluai, PT Adimitra, Pinus Utama Goa. Woi, bagaimana, Bosku? Woi. Minum dulu. Patengko. Bagaimana tulang-tulangnya kemarin? Tidak apa-apa ji? Iya, tidak apa-apa. Tidak ada keseleo-keseleo? Iya. Iya. Tapi luar biasa. Sebentar, foto-foto so, na seni lapek kuste. Macerita-cerita, oh, na foto dulu mai boko, na ya, mereka na. Baik. Iyo. Aduh. Oke, Delpi Mangalla, spill to Obado. Oh, sebentar pi, orang Rembon itu di bawah. Sudah bikin liput tadi. Karena kalau di dalam terus kok tidak sehabis-habis ini ku kelilingi nanti kalau. TV Sangalla kah? Iya. Oke. Oke. Nanti kita menonton. Ya, oke. Saya bisa lendong be, kemana sau? Iya, silakan. Iya, oke. Oke, oke. Keluarga almarhum Puang Kapala Tampo, keluarga almarhum Nek Ramba, Tando Tando, Papa Manggas, Joma Makale. Nah, kita CCTV. Oke. Iya. Abe, satu, dua. Malam. Oke, oke. Oke, ya. Keluarga almarhum Fernandus Umbelo Pak Tengko, keluarga Bapak Fajar Pak Tengko, satu, dua, tiga. Fajar Pak Tengko, sia Nene Bajang Ranteorongan, sia Nene Bajang Ranteorongan, Nene Bajang Ranteorongan, Nene Use. Woi, Pak Andi, weh. Lagi, satu, dua, tiga. Oke. Keluarga. Pertama mo tu. Capek mo nalia orang ni. Iya. Mama Lili Rante Damai, Mama Lili Rante Damai. Halo. Halo, ibu-ibu, ibu-ibu Simbuang, kata ya? Iya. Oke, spill yang bening-bening, Mampi. Weh, di sini sudah bening-bening. Biar mama-mama tetap bening juga. Tata Buasan. Lebih foto komplit. Ini sudah memang foto, nah, ganteng sekali. Ganteng sekali di dalam. Oh, iya. Asal ini. Oke. Sudah milih yang kemarin foto di motor? Hah? Belum dipilih yang foto di motor? Di motor. Susi apa ngojek, le? Iya. Susi napa ngojek? Iya. Wah, eno kan aku tu ompit. Apa siap? Ya, satu, dua, tiga, lagi, satu, dua, tiga. Oke, ya. Bahaya ini ompit. Oke, masa. Jadi ompit biasa. Halo. Oke, ya to bening-bening, pebudai fotona, ya. Ya, ini bening-bening. Weh, jatuh. Halo. Oke. Oke, Nenek. Bagaimana kabar, Nenek? Baik. Oke. Nenek Laso Bram Balalonno. Keluarga Nenek Laso Bram Balalonno. Halo. Keluarga Nenek Laso Bram Balalonno. Ambe Sumbu Tangti. Iya. Keluarga Nenek Laso Bram Balalonno. Oke, permisi. Pak Irfan Supi. Keluarga Ambe Beo. Lando Lapi Kandang Batu. Nono. Woi, bagaimana kopinya? Soroapa Yeyen Tampo. Keluarga almarhum Nenek Marik Salumalino. Oke. Keluarga Nenek Yogi Tampo. Nenek Rei Tondo. Almarhum Nenek Nopi Lenggulili. Papa Sean Buntu Ampang. Papa Asel Buntu Dalle. Papa Asel Buntu Dalle. Papa Hai, Mawar. Halo, Mawar. Mawar kah ini? Siapa? Oh, kukira Mawar. Tebi Pagayang Buntu Datu, keluarga almarhum Ne Ose Pagayang Buntu Ampang Tampo, keluarga almarhum Ambe Sania Tanduk Bulan, almarhum Ambe Sania Tanduk Bulan. Oi, murah. Papa Etong Getengan. Siapa? Papa Arga Salubarani. Satu, dua, tiga. Oke, mantap. Baik. Tara kalamba to? Tara lamba. Oh, oke. Ah, bota' mi, tadi mau gondrong. Oh, bota' raka boleh nak. Bota' mi. Gondrong. Gondrong tu bisa tu. Ya. Oke, Pongge yang style. Oke, Pongge. Iya. Halo. Oke, baik. Iya. Oke, keluarga Tokesan. Weh, ada nenek guru. Iya. Tongkonan Buasan, Opir Tangkilangi, Tongkonan Buasan, Hero, Manaman, oke. Papa Argia, Tiro Padang Lapandan, Papa Laso, Tangke Tasik, Tiro Padang Makale, oh, belum mo. Mama Kartini, Tiro Padang Makale, oke. Kartini Silamba, Tiro Padang Makale. Satu, dua, tiga. Oke, mantap. Oke, nenek guru sehat-sehat. Iya. Keluarga Mama Reski, Gentengan. Abdul Aziz, Jaden. S.Pd., M.Pd. Woi, Pak Jaden, woi. Nah, iya. Oh, udah dapat kembali satu toh. Keliling ki. Oh. Oke, Nanggala. Ya, Nanggala. Kilo 7, Palipu. Palipu. Ya, Tokesan. Dari Nanggala. Oke, ya. Mana Jaden? Oh. Mana nasang iya, deh. Rampo mana deh sih mungkin, iya. Oke. Iya. Ah, den tu anu, den tu liu pa sampungku mati ka sama minda. Oke. Oke. Lanjut. Papa Lai Mangi, Tongkonan Buasan. Halo, selamat. TV Sangalla. Oke, oi, Pak Pendeta. Mantap. Bagaimana, bagaimana anak-anak apa, TPK? TPA. Wah, jalan. Oke, lancar. Ya, tetap lancar. Lancar, ya. TPA dari Tokesan. Ya. Loga. Oh, nenek dari apa, mi Palipu, le? Iya, Palipu. Palipu. Roland, Roland, ya. Nenek Roland dari Palipu. Iya. Oke. Ganta Tombang Tondok Kiri. Bapak Ganta, ya. Ade, iya. Kita akan keliling ini. Oh. Oh, maranen ila dipacantik kira ka? Dipacantik ki? Iya. Suruh muka ini, anu. Nah. Apa nasi bunasa ngapain nanti dulu lah? Tiro nampit. Iya. Oh. Iya. Oke. Halo. Halo. Ya, mantap. Bagaimana kabar dari Tondon? Dari Nanggala, Nanggala. Nanggala, iya, Nanggala, Nanggala. Mantap. Iya. Oke, mana oke, oke. Aku kita. Oke, bosku, tabe. Iya. Oke. Halo. Iya. Nah. Facebook ini. Iyo. Oke. Hai. Pei. Siapa namanya? Pei. Pei. Alfi. Mana kah? Sama mama dulu, senyum-senyum nih. Senyum-senyum. Senyum dulu ya. Audrey. Audrey. Halo, Audrey. Satu, dua, lihat sini. Satu, dua, tiga. Nah. Nah, ketemu mau rombongan deh. Nah. Iya, tahu rombongan. Oh iya, kita tahu. Iya. Kasih kamera dulu ini. Mana? Yang punya Rantepao ini. Oke, wah. Ya, angka bilang apa? Oke. Iya. Angka bilang. Oke, yang punya Rantepao? Ya. Oke, baik ya. Akan naik ri Batik Pare, Om Pit. Wah. Nakua syuting-syuting di' to Batik Pare, wah. Uli lai patorre ni, Meng. Rombongan yang mi. Halo. Iya. Iya, ketemu lagi kita di sini. Iya. Tollo mai senga' oi tumba oi laen oi mato senga'-senga' oi. Tollo oi sampurari tumba oi. Ya, oke, ada lagi rombongan masuk. Mendok bulan. Inang senga' ia senga', inang laen ia laen, kenang pangloloa sangka' pantaranak doti langi'. Patendeng seleng sirendeng. Kenang lindona bulan, kenang barrena allo. Turiangna tongkonan layuk, pangloloanna esungan pa'kalandoan. To dikasiri' mata bubunna, to dikabangnga' tondon turunanna. Tollongoi datunna tondok tiumba oi karaeng lipu daenan. Tollongoi bukunna buangin tarongkona asik lollo sendana lalo. Tollongoi to tibangun longa, to tikombong busu-busu. Inang langi' kalua'ku, inang Batara lendu' langnganku. Tollongoi barana' kalando tiumba oi lamba' paonganan. Inang tumonglona uru kumonglena dai-dai. Barana' dipekiddi'i lamba' dipetanaungi. Paonganan lan lu tondok parerung lan lu pangleon napoambe' tau buda naporannu sangga mairing. Tiroi, tiroi lako tungka pata'pai mata. Masiri' mata mengkita tikka mallumbua arak. Tasaile paruninin tatiro pungkidi-kidi lindona bulan barrena allo parrang penggirikanna. Susi tanete lumembang natiro mata duangku. Buntu ma'palu dio mai nata'pai pentiroku. Buda ia anna to ma'pasa', makamban ia anna to ma'tammuan. Tiseno-seno rante kalua' bombang sigalatu tandung sea-sea. Tanai lendu' tama, tanai merruak-ruak. sangka', inang layukna dandan palelean. Da'na malillin langi'-langi'na to sae allo, da'na pittuk sadang daoanna to ratu masiang. Da'ta mekutana tau tumbari tanda bu'tunna sola komba tinaranna. Inang tempon panene'na, inang ka'nan to dolona. Manukapa naratui bombang, tia'pa napatallanni andilo. Koe bongana gau', salekona pananda bisara. Kalandona sangka', layuk dandan palelean. Halo, halo Yansen. Te dipopenduan mate darang bu'tu. To dipopenduan dialuk penduan di karu'nusanni masuli' dadi. Inang to dikasiri'pi mata bubunna, inang to dikabangnga'pi tondon turunanna. Inang pamuntuan sugi', inang tanete eanan. Inang ringgi' mabilangan, inang doi' marapuan. Tu tuntama alukna rapasan sundun. Penduan mate, penduan ru'du', penduan dialuk. Oke. Angga to tama solo', to tama tuka', to merrante, to mennawa. Limbong kalua', morante kalua', tiampa seleng, tandung sea-sea. Lendu'miki' tama te lantang karampoan bo'lo'. Tu'tunmiki' tama te kaisungan to mata'ka'. La tanai sipamatua langi', sipamatua tana. Angga taruk bulawanna inde rara siosso'. Angga lolosukan daurenna inde masak situran dadi. Sampa' bating kumotondo pangngo'tonan marioku. Kusampa'ki' talulangngan, kusinggi'ki' taparaya, kugente'ki' talellua. Langngan to buntunna sugi' rekke tanete eanan, sampa' bating tamo tondo. Oke, Sillanan. Sillanan. Nah, Sillanan. Iya, oke, Pak Lulu, Lulu Sillanan. Silakan yang mana? Minum kopi. Terima kasih. Halo. Halo, Sangalla TV. Oke. Mantap. Oke, baik. Iya. Iya. Halo. Nah. Hai. Hai, cantik. Iya, oke. Assalamualaikum. Oke, lokasi di Pangan modern. Oke, Oma, mantap. Lagi, lagi. Oke. Mana Tawa? Keren. Oh, ya, Tawa. Halo. Mantap. Iya. Anu, nah, Bugi, Bugi. Ya, lokasi ini di Rante. Di Rante. Rante Dolok. Halo. Oke. Om Pit. Iya, apa, Ibu? Foto dulu. Iya, satu, dua, tiga. Iya. Om Pit ini belum minum kopi kayaknya. Nah, iya, sebentar. Iya, gampang. Kalau kopi gampang. Saya di mana-mana bisa minum kopi karena urat malunya Om Pit sudah disimpan di rumah tadi. Apa? Urat malunya Om Pit sudah disimpan di rumah tadi, jadi. Ya. Mana, Kak? Tunggu dulu. Iya. Oi. Halo, mantap. Oke. Iya, mantap. Mana? Oh, ini. Oh, iya, iya. Iya. Iya, satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua. Lihat sini semua. Halo, satu, dua, tiga. Oke, mantap ya. Nah, yuk. Oke, satu, dua, tiga. Oke. Iya. Oke, keluarga. Keluarga dari banyak ini. Semuanya campuran. Ini ada dari Sillanan, Sangalla. Oke, bosku, mantap. Ya. Iya. Oke. Luar biasa. Biar kayak Pak Dokter. Mereka, oh, siap, sudah. Halo. Mantap. Terima kasih. Oh, apa lan? Iya. Mai gola-golana pura raka? Pura mo gola-golana? Ai. Inde gola-gola Peter. Miki anu. Iya to gola-gola co'ri. Iya to co'ri malada-lada. Tae co'ri. Tae. Oh. Iya. Oke. Oke, Gereja Toraja Jemaat Betlehem. Baik, tempat acara Rambu Solo', pemerintah menyiapkan. Iya. Jemaat Betlehem. Iya. Oh. Jemaat Betlehem ini komen ini. Di mana itu Jemaat Betlehem? Di mana itu Jemaat Betlehem? Oke, pemerintah menyiapkan perangkat yang online yang terhubung ke dinas-dinas yang berkaitan mencegah kebocoran di lapangan. Oh, iya. Iya. Halo. Satu, dua, tiga. Oke. Mana kupindah dulu, kupindah dulu. Iya, pilih dulu, Mas. Pindah dulu, pindah dulu. Iya, oke. Oh, saya mau dipoto. Ya, oh. Ini HP-ku kita foto. Oh. Nah, lah, aku Stanley foto, nah. Aku foto. Oh, nama ini kita dulu. Oh. Iyo, satu, dua, tiga lagi, satu, dua, tiga. Oke. Kau dulu, HP-ku pakai. Iya. Tahan dulu ya. Iya. Iya. Oke. Tahan dulu, Sangalla TV dulu. Satu, dua, tiga lagi. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke, mantap. Oh, satu deh. Ke sini, ke sini. Oh, betul sekali nanti. Yo, oke. Satu, dua, tiga. Coba masuk dia. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Oke, lagi. Satu, dua, tiga. Ya, satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Oke. Pak Dokter nggak kelihatan. Biar ke Pak Dokter sih ya? Hah? Pak Dokter. Kayaknya bukan situ. Di mana itu? Kayaknya situ, Pak Dokter. Dokter loh, iya. Kayaknya sih, tapi nggak tahu. Nggak kuperhatikan. Tidak ada dulu. Tidak ada ini. Iya, tidak datang. Iya, tidak ada Pak Dokter. Agustin, oke. Tanya dulu, Om Pit, bilang Agustina Mangnga bergaya. Mana Agustina Mangnga bergaya? Tidak tahu yang mana itu Agustina Mangnga katanya bergaya. Cari itu Agustina Mangnga yang bergaya. Itu mau gimana? Nah, bilang Rios. Anu ri, Andi ri bergaya. Nah, ini Rios bilang. Andi. Bilang itu Agustina Mangnga bergaya. Oh, ini Agustina Mangnga. Ya. Oh, ini Nanda bilang Rios. Oh, iya, iya. Weh, dan dia mau miso, dan dia mau miso tinggi bangka. Oh, baru berketua apa, berketua to Simbuang mulai. Oke, dopo ku lo syuting to Simbuang mulai. Oh, ini to Simbuang e, mane bano to Simbuang. Nina tallung sa'ri di kata to Rembo ma'bano ni ale. Oh, ada parratongan lo. Oke, sini la bano Simbuang. Tabe' sini to Simbuang, pulo pas ini. Nama mi siamo te bano to Simbuang de. Marasa. Susto. Oh, susto ian mungu. Mararang sangapia ka tondo. Mararang sangapia ka tondo. Na marasa te bano Simbuang, masusi bang ia tabuan nungu. Mararang di sangapia ka tiro. Pantaranakna komi sumpu manalang, pangaronnoanna komi pande-pande. Kamu pa'rannuanangku, pekapuanangku, manalang nasang komi ma'pasipatu tana, ma'pasilumbu katolon, ke dendi kamalingi, ke dendi katumangan. Jadi katang palambiran, katang maupuran, katang pasiinanni ianna. Belanna torro makambangki nalia karampokko. Kami io mai gora-gora tongkon, sisonda sitengkanni mani te mai pa'gantianan. Borrong sangsese tanete. Tangkiupu dikka umborong-boronganni tanda butunta. La itandai raka ba'tu nene'na moki paundina ampo moki padolo. Dolona to di mai kaki kuat kami. Makambangki naria karampombo iona taranak kaisungan to matangka. Jadi laki kuat tabe, mata patanan rampa, mata liang kata palidan maya-maya, suri pekaran minta. Kita di marorong kita tanda butunta. Iamoto taruk bulawanna almarhum Puang Kapala. Keluarga almarhum Puang Kapala. Tampo. Rampo ma'rendenan. Ya, ini. Oke, luar biasa. Ini bir khusus Rante Dolok. Sumbangan pare ini parengnge. Batualu, kepala lembang. Parengnge buntu. Parengnge buntu, kepala lembang sekalian parengnge buai. Keluarga almarhum Puang Kapala. Keluarga almarhum Puang Kapala Tampo. Mempatu lako mintu' anak to mate. Lu lako inanna anak to mate. Kepala rombongan nanti. Rombongan nanti. Iya. Puang nene' nalai. Puang nene' nalai. Ulu wai. Rampo ma'rendenan tedong ma'tokonan laki. Mempatu lako mama'na Ine. Lu lako lantangna mama'na Ine. Kepala rombongan nanti. Laku mana ki pemirsa? Ilu-ilu. Tambah Tasurako. Tambah Tasurako. Tambah Tasurako. Rampo. Oke, baru. Ma'rendenan tedong ma'tokonan laki. Mempatu lako bapa'na Ine. Lu lako lantangna bapa'na Ine. Weh, kepala rombongan nanti. Keluarga Nenek Laso Bram. Keluarga Nenek Laso Bram. Balalonno. Rampo. Lu lako ki inan to metua. Tabe ya, lamba. Lamba, lamba, lamba. Oh, tikadang dulu. Oh, tikadang dulu. Sitaruna. Kartini Silamba. Kartini Silamba. Tiro padang makale. Rampo ma'rendenan tedong ma'tokonan laki. Mempatu lako nene'na Laso Tarongko. Lu lako ki inanna Nenek Laso Tarongko. Kepala rombongan nanti. Kau bukan apa? Oke, satu, dua. Keluarga almarhum Petrus Rante Pagayang. Keluarga almarhum Petrus Rante Pagayang. Kesu Tampo. Rampo ma'rendenan tedong ma'tokonan laki. Tu'tun metua. Lu lako inan to metua. Batine Wari, Batine Wari, Tampo. Mantap. Makale. Sangalla TV. Ma'rendenan tedong ma'tokonan laki, tu'tun metua, lu lako inan to metua. bintang-bintangnya. Bapak Kepala Lembang Rinding Allo, Bapak Kepala Lembang Rinding Allo, Toraja Utara. Mempatu lako Bapakna Alpi, lu lako lantangna Bapakna Alpi. Kapala rombonganna te. To budana te. Sia Nenek Laso Bram, Nenek Laso Bram, Balang Londo, mempatu lako Mama Lolo, lu lako lantangna Mama Lolo. Kapala rombonganna te. To budana te. Nenek Laso Bram, Nenek Laso Bram, Balang Londo, mempatu lako Mama Rio, lu lako lantangna Mama Rio. Kapala rombonganna te. To budana te. Nenek Laso Bram, Nenek Laso Bram, Balang Londo, mempatu lu lako Bapakna Alpi, lu lako lantangna Bapakna Alpi. Terlambat datang. Oh, terlambat, aduh. Sini dulu. Keluarga Nenek Laso Bram, keluarga Om Pit, Jenderal ini. Oke, Jenderal. Mempatunna lako Bapakna Ina, lu lako lantangna Bapakna Ina. Belum, belum, ulangi. Ulangi. Ya. Satu, dua, tiga, lagi. Satu, dua, tiga. Oke. Ya. Mempatu lako sia Nenekna Laso Tarongko, lu lako ki lantangna sia Nenek Laso Tarongko. Keluarga almarhum Pendeta Rupa, keluarga almarhum Pendeta Rupa. Tadi. Ada om punya. Pak Dokter. Halo, Pak Dokter. Halo, Pak Dokter. Bagaimana kabar? Iya, mantap. Setianto Panggula. Bagaimana? Mama Laso Andrea Loreru, Mama Laso Andrea Loreru, Balang Londo, mempat. Salah. Balang Londo, Patengko, mempatu lako Bapakna Alpi, lako lantangna Bapakna Alpi. Bapak Peter Palinggi, Bapak Peter Palinggi, Sangatta, Kalimantan Timur, mempatu lako Mama Santi, lako lantangna Mama Santi. Ingin diterima pergaulan. Keluarga Papa Rangga, keluarga Papa Rangga, Rangga Kalimantan Timur, mempatu lako Papa Ine, dia luas aja, luas pergaulan. Dokter Margareta Rumpa, Dokter Margareta Rumpa, Pak Lai Audi, Balang Londo, Pak Tiko, mempatu lako Papa Ine, lako lantangna Papa Ine. Nenek Lai Sura, Nenek Lai Sura, Balang Londo, Pak Tiko, mempatu lako Papa Ine, lako lantangna Papa Ine. Mari makan siang. Oke, silakan. Kita makan apa? Ada makan. Ada bakso. Ya. Oke. Bagaimana, Brenge? Aman, aman. Aman, aman. Datang dari sini makan. Oke, bye. Baik. Nenek Lai Sura, Nenek Lai Sura, Balang Londo, Pak Tiko. Belum. Tiga. Oke. Oke. Halo, ada kayak dingin-dingin? Hai, ada. Ya, kita mau makan dingin, minum dingin-dingin dulu. Oke, Sidarto Panggula, kasih kita. Oke, sama-sama. Kita minum dingin-dingin dulu. Hai, gadis cantik. Halo. Halo. Dingin-dingin ini. Iya, dingin-dingin. Siang hari pas ini dingin-dingin. Kita kasih dingin-dingin dulu. Adek, bisa ambilkan satu, Om Pit, dingin-dinginnya. Oh, Om Pit mau es. Iya, iya, setengah aja ya, setengah aja. Jangan terlalu penuh. Boleh. Lagi kurang. Oke, enough, enough. Thank you. Silakan, Om Pit. Oke, thank you. Very fresh. Fresh. Ya. Papa Nada, Papa Nada, Rante Kalimbuang, mempatu lako Papa Ine, lu lako lantangna Papa Ine. Kapala rombonganna te. To Keluarga almarhum So'kombo, keluarga almarhum So'kombo, ba'tu Mama Misna Ge'tengan, mempatu lako mintu' anak to mate lu lako 44. Kapala rombonganna te. To punanna te. Doktor Henry Donald Kapuangan, Kadis Pendidikan Bintuni Papua Barat, dio mai Papua, mempatu lako Papa Ine, lako lantangna Papa Ine. Kapala rombonganna te. Oh, sule mo kumuka. To punanna te. Mana sule mo kumu. Mana rombongan, oh, kusama sule ki. Pendidikan Bintuni Papua Barat, mempatu lako Nenek Jaden, lako lantangna Nenek Jaden. Kapala rombonganna te. To punanna te. Nenek Anno, sia Nenek Anno Masanda. Pesan Estefanus Sopit. Oh, Estefanus. Laso Tarongko. Lako lantangna Nenek Laso Tarongko. Kapala rombonganna te. To punanna te. Papa Pendi, Papa Pendi Lapandan, mempatu lako Nenek Laso Tarongko, lako lantangna Nenek Laso Tarongko. Kapala rombonganna te. To punanna te. Okir Tangkelangi, Okir Tangkelangi, Okir Tangkelangi. Tongkonan Buasan, mempatu lako Papa'na Tapparan, lako lantangna Papa'na Tapparan. Kapala rombonganna te. To punanna te. Hero Manaman, Hero Manaman ba'tu Papa Argia, Tiro Padang Lapandan Makale. Mempatu lako Papa'na Arrang ba'tu Puang Nene'na Laso Tarongko, lu lako ki lantangna Puang Nene'na Laso Tarongko. Kapala rombonganna te. To punanna te. Mama Kartini, Mama Kartini, daya mai Tiro Padang Lapandan Makale. Mempatu lako Puang Nene' Laso Tarongko, lu lako ki lantangna Nene' Laso Tarongko. Kapala rombonganna te. To punanna te. Opir Tangkelangi, Opir Tangkelangi, Tongkonan Buasan. Mempatu lako Papa Tapparan, lu lako lantangna Papa'na Tapparan. Kapala rombonganna te. To punanna te. Keluarga Nene' Pier, keluarga Nene' Pier, Kilo Karua. Mempatu lako Pak Martin, ba'tu Papa Ani, lu lako lantangna Papa Ani. Kapala rombonganna te. To punanna te. Papa Niko, Papa Niko Batualu mempatu lako Papa Martin, ba'tu Papa Ani, lu lako lantangna Papa Ani. Kapala rombonganna te. To punanna te. Batine Wari, Batine Wari Tampo Makale. Mempatu lako mintu' anak to mate, lu lako anakna, lu lako inanna anak to mate. Kapala rombonganna te. To punanna te. Keluarga Ne' Wari, keluarga Ne' Wari Tampo Makale rampo metua, lu lako inan to metua. Kapala rombonganna te. To punanna te. Papa Arga, Papa Arga lo mai Salubarani mempatu lako Papa Ine, lu lako lantangna Papa'na Ine. Kapala rombonganna te. To punanna te. Papa Arga, Papa Arga Salubarani mempatu lako Papa Rio, lu lako lantangna Papa'na Rio. Kapala rombonganna te. To punanna te. Papa Arga, Papa Arga Salubarani mempatu lako Papa Alpin, lu lako lantangna Papa'na Alpin. Kapala rombonganna te. To punanna te. Papa Etong, Papa Etong do mai Ge'tengan mempatu lako mintu' anak to mate, lu lako inanna anak to mate. Kapala rombonganna te. To punanna te. Keluarga almarhum Ambe' Sania, keluarga almarhum Ambe' Sania. Tanduk Bulan mempatu lako Papa'na Gonsa, lu lako lantangna Papa'na Gonsa. Kapala rombonganna te. To punanna te. Keluarga almarhum Ambe' Sania. Tanduk Bulan mempatu lako Papa'na Agung, lu lako lantangna Papa'na Agung. Kapala rombonganna te. To punanna te. Keluarga almarhumah Ne' Ose Padayang, Buntuampang Tampo, rampo ma'tangke suru' lu lako inanna to metua. Kapala rombonganna te. To punanna te. Keluarga Mama Pebi Pagayang, keluarga Mama Pebi Pagayang Buntu Datu, mempatu lako mintu' anak to mate, lu lako inanna anak to mate. Cari mama baru. Ya, cari mama baru. Papa Kei, Papa Kei, Tongkonan Buasan. Mempatu lako Papa Tapparan, lu lako lantangna Papa'na Tapparan. Bapaknya juga mau diasuh. Papa Asel, Papa Asel Buntu Dalle. Mempatu lako Papa Alpi, lu lako lantangna Papa'na Alpi. Oh, istrinya merantau, jadi Papa Asel, Papa Asel Buntu Dalle, mempatu lako Papa Ani, lu lako lantangna Papa'na Ani. Kapala rombonganna te. Tolong di-share. Papa Sean, Papa'na Sean Buntuampang mempatu lako Papa Ani, Lu lako lantangna Papa Nani. Kapala rombonganna to. To budana te. Keluarga almarhum Nenek Nopi, keluarga almarhum Nenek Nopi mengguliling. Mempatu lako Papa Alpi, lu lako lantangna Papa Alpi. Kapala rombonganna te. To budana te. Sa Nenek Rei, Nenek Rei Tondok, mempatu lako Mama Alpi, lu lako lantangna Mama Alpi. Kapala rombonganna te. To budana te. Keluarga Nenek Yogi, keluarga Nenek Yogi Tampo, mempatu lako Mama Ine, lu lako lantangna Mama Ine. Kapala rombonganna te. To budana to. Keluarga almarhum Nenek Mari, keluarga almarhum Nenek Mari Salu Madingo, mempatu lako Papa na Gonsa, bisa lu lako tensi dulu. Lantangna Papa na Gonsa. Kapala rombonganna te. Tensi dulu, guys. To budana te. Seterusnya keluarga almarhum Papa Yeyem, keluarga Apakah tensita naik atau bagaimana? Jadi kita harus tensi. Kapala rombonganna te. Cek-cek kesehatan. Keluarga Doktorandus Andarias Pagayang, keluarga Doktorandus Andarias Pagayang, Jakarta. Mempatu lako Papa Nario, lu lako lantangna Papa Nario. Kapala rombonganna te. To budana te. Papa Nono, Papa na Nono lo mai Buntu Datu, mempatu lako Papa Ine, lu lako lantangna Papa na Ine. Kapala rombonganna te. To budana te. Nono Batara Randa, Nono Batara Randa Sorako. Mempatu Tabe', tambah balik, Pak, pasangkan. Ina, lu lako lantangna Ine sola Ina. Kapala rombonganna te. To budana te. Pak Irfan, Pak Irfan Suti, mempatu lako Pak Martin, lu lako lantangna Pak Martin. Kapala rombonganna te. To budana te. Ambe Sumbu, Ambe Sumbu Tangki, mempatu lako Nenek Obe, lu lako lantangna Nenek Obe. Kapala rombonganna te. Ini karena daging terlalu banyak ini, begadang juga. Keluarga Nenek Jane Baralondo. Ampun, dia, ya. Rampo metua, lu lako lantangna metua. Kapala rombonganna te. Ya. To budana te. Papa Jane, Papa na Jane Baralondo, mempatu lako Papa na Ine, lu lako lantangna Papa na Ine. Kapala rombonganna te. To budana te. Mama Ola, Mama Ola Pangrolean, mempatu lako Mama Dinda, lu lako lantangna Mama na Dinda. Kapala rombonganna te. Mangka mo. To budana te. Papa Deni, Papa Deni Kabuno, mempatu lako Papa Ine, lu lako lantangna Papa Ine. Kapala rombonganna te. To budana te. Papa Elo, Papa Elo Sarnaula, mempatu lako Papa Elo, lu lako lantangna Papa Elo. Weh, na magasa tu apa lalu? Kapala rombonganna te. Magasa tu apa? To budana te. Mama Hairul, Mama Hairul Perumahan Getengan, mempatu lako Nenek Obe, lu lako lantangna Nenek Obe. Ya, 75. Kapala rombonganna te. To budana te. Ambe Sain, Ambe Sain Mamereng, mempatu lako Nenek Obe, lu lako lantangna Nenek Obe. Oke, Asmawati, mantap. Kapala rombonganna te. Sedia tim medis. Oke. Nek Mira, Nek Mira Mamereng, mempatu lako Nenek Obe, lu lako lantangna Nenek Obe. Kapala rombonganna te. To budana te. Lius Karurukan, Lius Karurukan, ba'tu Papa Al Saluran. Mempatu lako Papa Rio, lu lako lantangna Papa Rio. Kapala rombonganna te. To budana te. 085. Papa Niel, Papa Niel, 242. Papa Al Salubarani. 235. Salubarani, mempatu lako Papa Alpi. 564. Lu lako lantangna Papa Alpi. Ya, oke. Kapala rombonganna te. To budana te. Apa? Papa Sandi, Papa Sandi kan 12 Februari 78. Lu lako lantangna Mama na Rio. Kapala rombonganna te. To budana te. Mama Lili, Mama Lili Rante Damai, mempatu lako Nenek Teo, lu lako lantangna Nenek na Teo. Kapala rombonganna te. To budana te. Nek Tato. Oke, kolesterol tinggi, Om Pit. Ya, betul, kolesterol tinggi ini karena daging terus. Kapala rombonganna te. Oke, Setianto. Bapak Diesel, Bapak Diesel STK, STKN. Di pura de, kamu kan tallo. Bapak Rio, Bapak Rio. Kusanga tae' ditamat tallo kami. Mami tallo. Na porai memang to ma'katirang kande tallo. Na kusanga tae' dikande tallo di Bima. Sebenarnya tae' dikande tallo, tae' duka dipatama pasa'. Ini dibalu. Iya. Ianna mai dibalu, tae' nataru tama pasa'. Iya. Tapi bisa masih dikande, salah dipekuli. Iya, dipekuli le. Kapala rombonganna te. Biasa dia. Se Nek Nadin, Nek Nadin to Kaniri. Mempatu lako anak Nek Teo. Lu lako ki lantangna anak Nek Teo. Kapala rombonganna te. To budana te. Mama Lili, Mama Lili Rante Damai, mempatu lako Papa Ani, lu lako lantangna Papa na Ani. Kapala rombonganna te. To budana te. Papa Yoran, Bapak Yolan kilo 8 Simbuang. Mempatu lako Bapak Aldi, lu lako lantangna Bapak Aldi. Apa lalo omonganna te? To budanna te? Nenek Use, Nenek Use Supi. Mempatu lako Bapak Aldi, lu lako lantangna Bapak Aldi. Apa lalo omonganna te? To budanna te? Sia Nenek Bajang, Nenek Bajang Ranterongan, mempatu lako Wawan, lu lako lantangna Wawan. Apa lalo omonganna te? To budanna te? Nenek Bajang, Nenek Bajang Ranterongan, mempatu lako Bapak Aldi, lu lako lantangna Bapak Aldi. Apa lalo omonganna te? To budanna te? Nenek Bajang, Nenek Bajang Ranterongan, mempatu lako Bapak Ine, lu lako lantangna Bapak Ine. Apa lalo omonganna te? To budanna te? Keluarga almarhum Nek Ramba, keluarga almarhum Nek Ramba Tando-Tando. Mempatu lako keluarga almarhum Nek Maratten, lu lako lantangna keluarga almarhum Nek Maratten. Apa lalo omonganna te? To budanna te? Papa Manggas, Papana Manggas Makale, mempatu lako Bapakna Ine, lu lako lantangna Bapakna Ine. Apa lalo omonganna te? To budanna te? Hadasa Belo, Hadasa Belo Jakarta, mempatu lako Bapak Lolo, lu lako lantangna Bapakna Lolo. Apa lalo omonganna te? To budanna te? Keluarga Bapak Bajang, keluarga Bapak Bajang Patengko, mempatu lako Mama Ine, lu lako lantangna Mama Ine. Apa lalo omonganna te? To budanna te? Keluarga Bapak Bajang, keluarga Bapak Bajang Patengko, mempatu lako Bapakna Lolo, lu lako lantangna Bapakna Lolo. Apa lalo omonganna te? To budanna te? Apa lagi? KL. Keluarga besar Garuang, mempatu lako. Keluarga besar Garuang, yo mai Garuang, mempatu lako keluarga almarhum Nenek Nober, lu lako lantangna keluarga almarhum Nenek Nober. Apa lalo omonganna te? To budanna te? Sitaruna, sia Nenek Ganta. Nenek Ganta to Bulo Tampo, mempatu lako Bapakna Ine, lu lako 82. Apa lalo omonganna te? To budanna te? Sia Nenek Ganta, Nenek Ganta to Bulo Tampo, mempatu lu lakona Mamana Rio, lu lako lantangna Mamana Rio. Apa lalo omonganna te? To budanna te? Nenek Ganta, Nenek Ganta to Bulo Tampo, mempatu lu lakona Papana Alpi, lu lako inanna Papana Alpi. Apa lalo omonganna te? To budanna te? Papa Ganta, Papana Ganta, Tombang Tondok Kiring, mempatu lako Nenekna Jaden, lu lako 66. Apa lalo omonganna te? To budanna te? Mai susi moto kilambi' lako kita, na tatandai bamo kumua torro makambakki, denni mani tu tang kulambi'na tarampo pakilalana. Keluarga Mama Reski Ge'tengan, mempatu lako Mama Rio, lu lako lantangna Mama Rio. Oke. Berlain ya. Oke. Oh, penyampaian, buda-buda matu rombongan tama, tatompang supakainga. Oke. Iatu metua. Ya, satu. Ianna mangka disampan, ianna mangka matasso tu lambai rombongan tu puana, natunui. La saena mai de to panampanan, na iatu la nasitiruan. Oke, selamat, Papagina sola Santa. Ya. Sola Tangke Suru, ya makasih ya, itu la Tangke Suru. Iatu kioki mendete. Buda-buda mamakamban, na iatu disampan lantang manipi. Oke, keliling padolo. Na ditolongkanni tu tangani, mipatamai tangnga saba' kioki lan. Tae' na disampang ke tae' na dioki. Na dikioki la siruruki te, tolongkanni mitasitiruanan, ianna mangkamo natunu na bainde panampanan na kioki lan. Ya, melapor komi lako kami. Ya, melapor komi lako Papa Agina. Tabe' rombongan sadia la tama mai. Na marassan tassu te rara buku lamai karampoan. Keluarga Nenek Nalai Parebosi. Mama Lia Pateko. Ira Batalanda Banjarbaru. Jamal Pateko. Keluarga Mama Victor Tampo. Keluarga Mama Nona, Salumaniro. Keluarga Papa Gesra, Salumaniro. Arpa Bataranda, Pateko. Papa Olan, Daya Maibolu. Senene Tini Bataranda. Ruben Randa, Pateko. Mama Hendra Mangasa. Mama Donald sola adinna, Sitaruna. Puang Nenek Dalai Uruai. Keluarga Yohana Mangko Pagoa. Keluarga almarhum Mama Amran. Keluarga Bapak Roha. Keluarga Bapak John Pateko. Keluarga Bataranda Pateko. Keluarga Bapak Lai Tesa Gusta Bataranda Pateko. Keluarga Medi Bataranda Esai. Ketua Pengadilan Negeri Makale. Keluarga Martin Randa Pateko. Keluarga Mama Jetsia Uruai. Keluarga Randa Pamponan Uruai. Keluarga Bapak Keluarga Dharma Bataranda Uruai. Keluarga Bapak Lai Aswan Bataranda Uruai. PT Adi Mitra Pinus Utama Gowa. Halo, minta esnya. Minta esnya dong. Patengko. Mary Bataranda Patengko, Seprianto Bataranda Patengko, Bapak Hizkia Patengko. Halo, guys. Bapak Wakil Bupati Tana Toraja, Bapak Erianto Laso Paundangan, ya, dipaksa rombongan sama. Siap, Runa. Puang almarhum TNP Randa Patengko, Mama Di Makassar. Kita ketemu lagi di Rante Dolok. Puang P Banga Padang Buasan, Papa Juno Tongkonan Buasan, Rante Dada. Pongo Juno Buasan, Ne Prilly Buasan, Papa Kevin Buasan, Ne Aprilia Buasan, Sitaruna, Nenek Laso Kiran Kepe, Senenekna Laso Kiran Kepe, Rikki Mangnga, Papana Kiran, Baba Baba, Rikki Mangnga ba'tu Papa Kiran Baba Baba, Rian Mangnga Kepe, Rian Mangnga Kepe, Windi Patila Kepe, Windi Patila Kepe, Maya Patila Kepe, Nenekna Lio Makassar, Mama Ana, Dinda Lempe, Mama Kiki Makassar, Mama Kiki Makassar, Kiki Sallolo Manokwari, Laura Sallolo Makassar, Nini ba'tu Mama Geral Gedengan, Papa Nini Gedengan, Nenek Stella Tumbang Datu, Ramatia Tondok Bangla, Matia Tondok Bangla, Sitaruna, Pak, rombongan Atama Lima. Keluarga Tongkonan Buntu Matualu, keluarga almarhum Puang Tampang Allo Pake Turunan, keluarga Den Dua Tampang Allo Waondula, Papa Epan Simbuang, Papa Epan Simbuang, Papa Epan Simbuang, Papa Epan Simbuang, Ngeca Kalimantan Timur, Pak Panji Kalimantan Timur, Pak Parel Kalimantan Timur, Pak Nada Jakarta, Papa Dion Patualu, Papa Aki Kalimantan Timur, Nenek Gisel Sarupaoran Rantepao, keluarga Nek Charles Tampo, Papa Astrid Tampo, Ana Sinampe Sanala, keluarga almarhumah Basi Pagayang, Bang Botek, Lagi. Nenek Kalu Parayukan, Joma Gentingan. Satu, dua, tiga. Oke. Sitaruna Pak Irfan. Pak Irfan Supi, Ambe Sumbu Tangki, keluarga Nenek Rasopram Paralonno, Nenek Rasopram Paralonno, keluarga Nenek Jei Paralonno, Papa Jei Paralonno, Mama Halo, weh. Oh, mau pulang mi? Wah. Batualu. Oke, salam alam Batualu. Oke, baik. Iya. Oke, Tesar Mangunting, Mangunting, terima kasih banyak. Halo. Apa dimakan? Nasi. Iya, sudah mau makan. Sudah, lapar. Papa Isen. Kenapa? Baru terasa lapar kurasa ya. Satu, dua, tiga. Lagi. Senyum lagi. Oke, mantap. Uma lagi. Uma lagi, jauh. Mana umana jauh, ungkium jauh, muma jauh le, bisa. Sitaruna la situru' te siulu' tu la situru' belo. Weh, weh. Weh, bagaimana ini, bosku? Udah lama saya cari Om Pit, nggak pernah ketemu lagi. Iya, weh. Kenapa baru ketemu di sini, le? Pokoknya Om Pit tiada duanya. Amin, terima kasih. Jaya. Oke. Nah. Oke, selamat. Oke, guys. Ketua lembaga adat. Oke, mari. Baik. Taruh dulu. Sukses, Om Pit. Sukses. Amin, terima kasih. Ya, salam untuk semua keluarga. Oke, baik, ya. Bapak Balo. Oke, Sulfikar, mantap, Buda Duku. Eh, Buda Duku, Balo, mantap. Bapak Balo, Bapakna Balo, Mamana Kevin, Bapak Gihon, Bapakna Masih jauh perjalanannya Om Pit ini, weh. Masih banyak, ya. Kevin, Om Pit sudah lapar, udah pusing, Chelsea, udah loyo. Ya, kalau ada bintang-bintang bisa bikin semangat sedikit lah. Halo, bagi dong. Sini. Iya. Mari makan. Bagi. Sini. Siap. Mari makan. Makan, makan. Oke. Ada papiong. Kita makan papiong. Ada telur. Dari mana ki? Dari Tarongko. Tarongko. Oke, Tarongko. Keluarga Tarongko. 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 Bantu Papan. Dan apa siapa tuh? Lapandan. Iya. Si Roro, raka mati itu. Makan, makan, makan. Oke, silakan. Victor Padidi, Bapak Gisel Rampo, Victor Padidi, Victor Padidi, Victor Padidi, Nenek Beatrice Rantelolo, Nenek Beatrice, Nenek Beatrice, Nenek Oke, ya, silakan. Beatrice, Bapak Tino Getengan, Mama Warga, Tok Pasa. Halo keluarga. Eh, enaknya telurnya. Aduh. Ada telurnya. Bikin lapar deh saya ini. Makan. Makan. Oh iya, betul tuh, lah tambah mai. Iya, ada deh, Pak. Oke, keluarga dari mana? Pangrorean. Pangrorean. Iya. Oke, Pangrorean. Luar biasa. Makan dulu. Oke, silakan. Terima kasih. Dokter Rudi Andi Lolo Tongkonan Bamba Batu Papan. Pangrorean Tinoring dan siapa tuh? Dari sekitarnya. Dan sekitarnya. Pak Aran Mananta siapa? Batu Rondon. Kala dengan. Oke, baik. Bapak Naik dengan. Oke, silakan. Oke, Om, selamat nikmati makan siang bersama keluarga besar. Iya. Dari mana? Parorean juga? Mama Iman, tolong. Iya. Sangatlah. Oke, taruh mi. Halo. Pasti silana na kate, kandang batu na kate. Oh iya, orang silana nih. Gandasil. Oke, ya, mantap. Gandasil. Satu, dua, tiga. Iya. Siapa, Undok? Siapa? Bapak Niko, Batu Salsa, Pak Oke, mantap. Ah, bisa, Pak. Satu, dua, tiga. Bapak Kiranuan, Pak, Bapak, Pak. Nenek Lasok Kiran, Kepe. Tahu, rombongan siapa deh? Nenek Lasok Kiran, Kepe. Halo. Nenek Sangalla TV. Oke, baik. Keluarga almarhumah Pak Sipagayang Bangkote. Anak Lai Sinampe Sangalla. Bapak Astrid Tampo. Halo, bosku. Nama? Ya, silakan menikmati makan siang. Keluarga Nenek Charles Butu Tampo, Nenek Gi. dari Kalimantan Timur, Bapak Olon Patuadu, Bapak Ananda Jakarta, Bapak Parel, oke, satu, dua, Pak Ransi, tiga. Kalimantan Timur. Oke. Ya. Bapak Evan, Bapak Cakra, Kalimantan Timur. Oke, lakukan deh, Miki. Ya. Iya, kita Bu, para bisa, tu sokong bisa tu. Kiri, para Bu. Kita sudah aus. Terima kasih banyak, Nenek. Bosku. Re, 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 re. Rombongan ini, bosku. Rombongan waktu di Makassar. Iya. Batu di Makassar ki. Ini Pasilaga Sinampe' ne. Ah, ayo Sinampe', Pasilaga. Iya, oke, baik, ya. Satu, dua, tiga, oke. Ini keluarga saya ada upacara. Bapak ini dengan jadi Mama Kira, Laura. Oke, Bos Yu. Ya. Ya, oke, selamat. Selamat, selamat. Siap, tahu, Bos. Lewat sini saja. Nggak apa-apa. Lewat. Oke, silakan. Mama Melinda, LP, Nenek Lio, Mama Maya. Wih, di sini, Win. Oh, anu, le, salang. Sini, Nek. Apa ada kurang nih? Aduh, pakai ini. Halo. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, dari mana lagi ini? Dari Lambai Pai. Rumah. Oh, dari Pakiding. Nek Pakiding, keluarga Nek Pakiding. Nek Pakiding, Manga. Iya, Manga Pakiding. Iya, Manga Pakiding. Foto ini kah? Aduh, ya Allah. Nek Pakiding, Nek Pakiding. Iya, mantap. Cantik-cantik semua ini cucunya Nek Pakiding. Iya. Cucunya Nek Pakiding, ya. Oh, itu Pakiding, eh. Itu Kiding asli, Kiding asli. Kiding asli. Ini aslinya. Oh, oke, asli Pakiding. Ini kepala sukunya, kepala sukunya. Mana Pakiding? Satu, dua, tiga. Oke, Pakiding. Oh, terima kasih. Manga Pakiding. Ya. Ya. Itu di sebelah juga, tahu. Luar biasa ini. Nah. Itu juga, Pak. Mana? Weh, Pakiding family. Mana? Sekarang Bapak Lai Rara Bandaso. Oke, satu, dua, tiga, Pakiding. Jomaya Apetarian Sangalla. Iya, Pakiding Sikamali. Ya, inilah Pakiding Sikamali, banyak sekali cucu-cucunya, generasinya sudah sangat banyak. Ya, semua pada cantik-cantik. Oh, dan ganteng-ganteng. Wih. Nakasippi ki do. Oke, apakah dimakan di sini? Apa dimakan? Apa? Sambal lure, sambal lure. Sambal lure, sambal tahu, ada sambal raca mangga. Chef, ini chefnya. Adakah? Tidak ada daging. Lunak dari sudu? Oh, ya. Oh. Masih ada daging kurban. Kalau lunak dari sudu itu tahu. Tahu. Kalau Toraja lunak dari sudu itu tahu. Ah, ini. Ini lunaknya dari sudu ini. Oh, ya. Ini, Weh, mantap. Luar biasa ini. Mana raca? Mana rujak? Ada rujak? Deh, deh, deh. Mantap. mantap ini. Pokoknya di sini lengkap, komplit. Lengkap. Ini ada rujak. Cuma ada pakiding yang lengkap. Mantap. Siap, siap. Ada sambal gorengnya, ada sambal gorengnya, ada sambal gorengnya. Oh, komplit sekali. Ada kacang, ada tempe, ada durian. Iya. Pokoknya komplit. Komplit ini pakai ini. Komplit. Makan di sini bikin nanti. Oke, gampang, gampang. Ya, saya keliling dulu. Saya selesaikan dulu tugasku. Kenapa itu kepala suku? Halo. Halo. Iya, halo. Halo semuanya. Iya. Nesa, Tisa, dadah. Halo, Tisa, siapa namanya? Tisa. Iya, foto sama dulu, Om. Mana Tisa? Ini Tisa. Satu, dua, tiga. Oke. Oke. Ini makanya, makanya. Bang Noah, makan dulu, Pit, ya. Mau masuk lagi rombongan, bagaimana kita makan ini? Iya. Benny, Om. Oke, silakan makan. Sip. Iya, oke, lanjut. Oke, Ambe'. Oke. Makan ki kumande. Oke, ya. Ba'tu Bapak Galataya. Masih banyak ini. Keliling. Hai. Iya. Ya, halo. Satu, dua, tiga. Buka ji sarungnya, ndak kelihatan mukanya yang cantik. Satu, dua, tiga. Oke. Ya. Oke, guys. Atena dulu lah, Mbak. Kira lagi pada Atena. Ya. Oke, baik. Hai. Oke, hi, Putari Rannu Nanda. Halo. Hai, guys. Halo, yang cantik-cantik. Halo, yang kateng-kateng. Iyo, tabe', rara buku tu takku duka mo. Bapak Lai Mani, Tongkonan Buasan. Halo, Nenek. Ya. Keluarga Mama Reski, keluarga Mama Reski, ya, Tenan. Apa kata itu tuh, Nenek? Mama Rio, Oh. Untuk pangan deh. Tae' mo apa ya? Tae' mo isi yo. Tae', mantau apa pirang isi. Weh. Mari kita mo isi yo. Barka ditorro, Nenek? Babi ditorro? Ampomi. Iya. Ndak dua mo matamu apa? Iya, iya. Lo dada ni kua. Lo dada le, iya. Nanti dada. Oke. Weh, la tama rombongan, oh, bende, umur alipa inna di lentongan ni. Ayo, la balik dulu, ada kau putar ni. Yo. Taruh. Ah, ti lodo mo, ti sepaku tadi, ha, ando. Tidak mau konten, ada kita yang ti lodo sepa. Wih. Belo tedong deh. Belo tedong umba nai te? Belo tedong umba nai? Oh, mi tongkonan Rante Tampo. Oh, Rante Tampo. Oke, ada belo tedong. Ada pito. Dari Rante Tampo. Oh, nambah kua. Ada natira kita yung sangan la. Sonna na kiano ikut te nakun to ya aku. Situ pakai. Vira, oh, Pit. Dibilang lakian. Oke, sebentar. Lapar mo te, tapi ada pi yang paling keren masuk ini. Pamaju mira. Oh, Kang Gopir. Kita tanda masuk kita, kita ma'badong. Tapi mitama pandite dami tanda panunro kita belo tedong dah. Ya. Iate belo tedong menggaronto' dio mai tongkonan Rante Tampo. Tongkonan Rante Tampo. Jadi kita oleh sinu kita to ma'badong karena nanti kita kaleta. Ta bumbung kita belo tedong dah. Halo cucu-cucu, lihat sini. Satu, dua, tiga. Oke. Di sana di belakang ada Om Opir. Iya, sama-sama Om Opir. Oke. Kata-kata dulu, tolong. Kata-kata dulu Om Opir, bagaimana kata-kata ini? Mantap. Ya, dari Papua ini. Satu kata dulu. Iya, Om Opir. Kata-kata kan satu bintang ini, Om Opir. Iya, satu bintang, satu kata, satu bintang. Iya, tau, Om Opir. Ini dari Sorako, tau, ini Om Opir. Iya. Oke, baik, mantap. Ya, datang. Iya, malasa lo. Kita makan, Om Pit. Makan, Pit. Ayo, makan dulu lah. Oke, guys. Satu, dua, tiga. Oke. Iya. Hai. Nah, tae pa, satu pa. Ya, tunggu dulu, Mas, masuk ini rombongan, weh. Rombongan paling seru ini, nah. Halo. Oke, Om Pit. Bagaimana? Om Pit. Tuh. Menjelajah di Mengkendek. Mengkendek ya, luar biasa. Panas. Sangat menyenangkan karena ibu-ibu, gadis-gadisnya semuanya cantik-cantik dan bersahabat. Ibu-ibu Rante Dolok cantik-cantik. Bagaimana orang Buasan juga begitu? Ah, begitu juga, cantik. Lebih cantik juga, Om Pit. Oh, lebih cantik orang Buasan. Iya. Oke, luar biasa. Ya, weh, tapi matahari di sini panas, eh. Ya. Mana panas di Jayapura ini, Om Pit? Lebih panas di Jayapura, Om Pit. Lebih panas, nih. Di sini adem-adem. Kan lagi banyak anginnya, Dek. Iya. Apalagi di gunung tuh, di atas gunung. Iya, berarti tapatong kamase-masei padisi Sabtu. Oh. Oh. Jadi, okko-okko di sini, Dek, lah. Aduh. Sebentar dulu saya. Woi. Halo. Halo. Iya. Oke, baik. Panasnya matahari. Apa ya? Apa yang langsung apa? Coba ambil kakak dulu. Ada airnya. Bara. Ya, lagi bollo-bollo ri te sidi, san, apalagi na parrakkomi ki allo dok iyo te na. Iya. Bersih di ku ram-ram isi dia. Marco, dopo aku mulai sama. Mulai na. Jadi sidi dia. Enang-enang. Cah, cah. Dipairu duka, Mpit. Iya. Oh, iya. Lagi video, Mpit, ke Mpit, pairu pa anun, apin. Haus. Haus. Oh. Ini mangka. Iyo. Anu ya tu, di CE ya. Di CE ya, na CE Malau. CE Malon. Iya, iya. Na jago jiwa sininna le. Mbah. Jadi Susti ra, ti banua Rante Dollok ko. Oh iya, model Pantilang itu. Ya, berkuku apa banua Pantilang ya to. Iya, Bastem. Bastem le. Iya. Pokoknya sang anu mo to Pantilang, Rante Balla, Raja, Bastem. Iya. Bastem dulu. Oke, pira-pira tunggu, kita tunggu dulu ya. Kita istirahat dulu di sini karena panas, panas, sudah disiram. Kan masih paling enak tuh, Badung. Aduh. Tidak ada mau sepa. Nah, berarti tidak ada mau sepa aku pa tak kumande iyo. Untuk dulu kayak dari siat longan-longan rerung-rerung ke sini ya. Yo, kita oleh ko siap kana dikua dikatira-tira pira. Ya, tama kasiang atau sinuki to ma'badong. Kamase-mase te lisi'na bo'bo' tabe' ta. Male mereka ya te bero tedong te dolo dolo do. Lapi lemba tama. Ya to te lami panorma. Oke, udah mau angin. Oke, mungkin kita istirahat dulu, guys. Kita jeda dulu ya. Guys, terima kasih.